Facebook. Malɛ TikTok, malɛ Facebook. Ya, kä riet kɔn a bä lat kɛ riet dämandan nan dɔ̱ŋ, ci video dan cɛ la nhial. Ikɛ wä nɛnɛ dee yɛn mɛn kɔn a kuɛn kä Africa. Bia kä Europe. Ɛnɔnɔ. Bia kä Europe, bia ben kuɛn kä Europe. Ciɛ yɛ. Ɛn kɔ cɛ kam na puɔm kɔ bi ram a rietdä, bi ram a thieŋ, bi ram a rietdä, bi ram a thieŋ. Ya, dämandan, te riet jiek ci lar. Mɛ guɛc jɛ jɛ nɛ. Ɛn dɔ̱ŋ ba guic bɔ ni dee kɔkiɛn. Thank you. Mɛ guɛc jɛ nɛn. I̱ di lar i̱ fic, ɛ ri mi gua lɔŋ kɛ nɛ kɔn diaal cikɛ ben. Kɛ ri yiër, kɛ yɛn wuni pany. Kɛ wä nɛnɛ dee na kuɛn kɛ yɛ. Kiɛ dee yɛn kuɛn kɛ na. Kiɛ cieŋ mi go̱r gat. Go̱r wä nɛnɛ dee dap kɛ gat nuɔrä, cɛ lɛ wä dap kɛ jur. Dee dap kɛ gat nuɔrä. Kɛl yɛn jɛ nɛn. Mɛ dɔ̱ŋ, ci na dhal kä yɛ. Yɛn gat kɔn te kä Europe. Kä mi la ŋäcdä. Yɛn thilɛ yɛ päl piny kä wä nɛnɛ bia duɔɔr, bia päl piny. Duŋdun mi cäŋ kia ram mi rɔ̱diɛn mi cäŋ kia nɛn. A ram mi dɔ̱ŋ ci lɛm mɛ määth kiɛ ram mi dɔ̱ŋ kä lɛm mɛ määth, ɛ dap diɔ̱k, dap ŋuan, dap dhiec, dap bäkɛl, ɛnɔ. Wä wä nhiam. Bia cu yɔ ca yi ci dämuɔr la̱r i̱ ɣöö ɛn ta̱a̱ kɛɛl kɛ ram mi dɔ̱ŋ ci dap. Kɛ dap di dɔ̱ŋ bɛ lar ci jɛn. Wa ma nyuur, nyuur kɛɛl kɛ muɔɔr, ɛ nyuur kɛɛl kɛ ciek di̱i̱t. Yɛn gat Europe bä, cɛ run mat gat Africa. Nana. So mɛ dee diɛn, ɛn ɣöö di dämuɔr di la pal ɣöö nɛnɛ, dee lɛ nyuur kɛn ran nɔmɔ kɛɛl. Bi cu lo̱k. But ci duer Ramadan nuŋ ruacni. A duer Ramadan ti kɛɛl yɛn jɛ. Kɛ wut dan ci naŋ kacɛ ɣöö bia nyuur kɛɛl. Ɛŋu nhɔ guɛɛrɔ. Kɛ kɛn wut mɔ, kɛn wut mɔ puɔ̱nydɛ, kɛ kɛn ciek mɔ kɛn jek. Jɛn kuɛ ciek nɔmɔ kuɛ yɛ wä thuɔ̱c dhɔr kɛ lo̱k wä ni ba yi sap, kɛ lo̱k wä ba yi tet ba lor. Ɛnɔnɔ. Mi ji̱ ram mi active kä wun pɛl pɛl la ji̱ wun yiëë duundä. Ɛ duaŋ. Ca dap, wala dap ɛ duundä. Bi wä cik, ji̱n gui̱i̱rdan ɛ bä. Ci jɛn. A dee ji̱ tha̱a̱ŋ man cikɛ dual. Kä wä nɛnɛ, bi raar ɔ moc kɛ wut, mi ba lɔ ka̱m raar yɔ tetdɛ dɛ. I̱ kɛ wä cik di̱i̱t, i̱ kɛ wä cɛ dap. Dap ci buar gatdi. Cɛ te a tha̱a̱ŋ kuɔn tämɛ, tëë nit tekɛ, tëë nit ci te duel. Kä dɔ̱ŋ dee buar ran, dɔ̱ŋ dee kumɛ ciɛk. Ɛnɔnɔ ŋi̱i̱c yɛn ɛ jɔk. Dɔ̱ŋ dee buar dee kumɛ ciɛk. Ɛnɔnɔ. Mi cia buar mɛn, mi cia kɛ kum. Kä kuɔm kɛ buar kun yɛn wuni. Ci duŋ da̱a̱ dɔɔr. Ɛnɔnɔ. Kɛ tëë kɛ wun mi kui̱ tɔ̱ɔ̱c. Ɛnɔnɔ. Tëë kɛ wun mi dɔ̱ŋ mi wëë kut ciek. Ɛ kɔp, ɛ kɔp. Dɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ bi lak. Kä bi ciek thok ɛ dɛl thi̱n, cɛ buɔl lat i̱ yɔ. Tëë kɛ buɔr di̱t ɛlɔ̱ŋ ti dɔ̱ŋ ca lat ɛmɛn, ɛnɔnɔ. Go̱o̱r jɛ wä nɛnɛ yɛn wuni nuäärä. Bia focus kä wä nɛnɛ ciek nuäärä, ɛ wä bi gat dap kä jɛ, bi gatdu jek ruun, kɛnɛ ŋi̱i̱c jurä, mi wi̱i̱ gat dap kä jɛ, kä ci gatdu bi jek. Ɛŋa diɛn di gatdu jek ɔ? Ɛŋa diɛn ci gatdu dee jek ɔ? A kɛl nɔmɔ. Kä wä bi dap, ɛŋu di kuɛ, ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔnɔ, kɛ ɣöö bi ciek jek, ɛnɔnɔ, la wä nɛ cɛ dap. A kuala nɛnɛ, cuarɛ wä dɔŋ, wä dɔŋ ɛ ŋa̱t ɛ, kua lar kɛ kɔn thuk duili kɔn kɛ ɣöö kɛ go̱o̱l ɛ culture kɔn. Cɛ yɛn dholi ben tiɛw, dɔŋ ci yɛn dɔŋ kun, dɔŋ ci yɛn ka kuɛn. Kä ci yɛn dɔŋ kun, ci yɛn ka det, ci yɛn kä ti, kä dɔŋ kun, dɔŋ ci yɛn ka moc kɛ gaat. Dɔŋ kɔ, yɛn dholi ben tiɛw. Dɔŋ kɔ, kuɛn nɛy kɛ ni kɛ cäŋ däär, mi la liŋ ɔ bul kɛɛkä, mi la läth ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Dɔŋ kɔ kuɛn nɛy kɛ cäŋ däär, kɛ ɣöö human being, kɛ ɣöö ma däk kɛ jɛ. Dɔŋ ciɛn tuaydɛ, dɔŋ tekɛ ni ciaŋ jiɛk. Kä dɔŋ thilɛ kɛ ɣɔk, kiɛ dɔŋ tekɛ ŋut te thi̱n ɔ, kä ta̱a̱ ciɛŋä. Yɛn family mɔ dɔ̱ŋ cia nyaadun bi nhɔk ɣöö ni bɛ cäŋ gua̱a̱th jiɛk. Bia go̱r bi nyaadun bi luny jɔk. Ciɛ jɛn. So nɔmɔ tëëkɛ ni. Ɛn te mɛ yɛn dɔ̱ŋ kun yɛn ji̱ ben tiɛw. Ala ɣöö ci yɛn kɛ kuɛn. Dɔ̱ŋ kɛ kɔn ji̱ käny kuɛn nɛy kɛ. Ɛnɔnɔ kɛ cäŋ däär. Ko̱ gat a bä nöŋ yɔ kɛnɛ gat Ramadan la nyal. Jɛn the same thing ko̱ nyal jɛn nyiedä. Nyal ɛn ciek puɔ̱n jiɛn nyiet cɛ rɛ ɣöö wut mi ji̱n wut ji̱n dhɔlä bi kulɛ wutdä. Ŋu kula dip dɛ nɔ. La ba ciaŋ ba ta̱a̱ yac kɔn kam raar kɔn gaat nuɔri. A ta̱a̱ mi jiɛ ɔlɔŋ. Ciɛ ta̱a̱ mi gɔaa. Kä yɛn pua̱nykun ni ŋun nhɔk yɛn dɔŋ kɛ wa̱i̱ni ti kään dap. Ki bi gun nuɔri nɛn. Ma tiɛ kum kum kɔr kɛ wa̱i̱ mi duaŋ la cim ni mɛ wi̱car. Ci dee gɔaa ni duaŋdun kɛ biarun cim wi̱car kä duaŋ kɛ wa̱i̱ kä duaŋ kɛ wa̱i̱ yɔ dɔŋ dee ji̱ wi̱c yɛn. Duaŋ kɛ wa̱i̱ yɔ dɔŋ dee ji̱ fen wä ci ruac kɛ ci muɔri kä duaŋ nuɔrä. Dɔ̱ŋ dee a räm te di ko̱ dee a cie muɔr dee kɛ sap. Kä duaŋ kɛ wayä. Kä duaŋ jurä. Kɛn duaŋ in nuɔrä. Dee ŋuɔ̱n duaŋ in nuɔrä ko̱ ci dee yɛn kä sijin. A te dɔ̱ŋ kɔn kɛ yɛn gaat in nuɔrä cɔl yɛn kɛ ɛ cuk kä mamani. Cuk kä mama la yin a larɔ. A ciöt mi gɔaa lɔŋ but kan liŋ a gɔaa. Kɛ ɣöö cuk kä mama a ram mi riɛŋ riɛŋ. Kɛ ɣöö ti kɛ nyin kɛ dueelu. Ji̱ ram mi dan thil cuk kä mama a ji̱ ram mi gua̱n buɔth. A ji̱n mɛn cä mi la kɔn a lo̱k cuk kä mama, cuk kä mama dee wul jiɛk di̱t ɛnɔnɔ. Kä ji̱n ti kɛ gaat gat wi̱c yɔ bɛ ji̱ wä no̱o̱ŋ mi gua̱a̱ yɔ. Kä ram mi thil gat ram mi kuëëthi kɛ ɣöö ti gaat ram mi puɔ̱nydɛ ɛ po̱r. Kɛ ɣöö thilɛ gaat ciɛ leny kɛ ɣöö tin yin kɛ wi̱c. Ram mi jiök ji̱n cuk mama ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci da̱a̱n dee gak tiɛɛn tɛm mi jiök ŋä cuk mama cɛn dee lo̱k kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ gaat pa̱ny ci Kuoth wä moc kɛ bless. Ram mɔ puɔ̱ny mɛ jiök inɛ ji̱n cuk mama kän Kuoth wä moc kɛ bless ma pen ɛ dapɔ. A jɛn ɣöö bɛ tey rɛy nuääri cäŋ dɔ̱ŋ cɛ gat bi jiök kɛ ɣöö mi dhɔl ram mi ci dap kɛ dɔ̱ŋ ken dap. La Kuoth yɛ moc kɛ ɣɔn mi kän yɛn ka̱ny mi kän kɛn ka̱ny jɛ gɔaa kän nɛy kɔn la ɣɔn. Ci jɛ. Ci ji̱n dämandan ruac la di fic ji̱n dä lɔcdu kɛ ta̱a̱ nan la di wuni ni yɛn cua lɔ kuɛn kä Africa. Ji̱n dä lɔcdu kɛ mɛn dan guici kä nyiee muɔr kä muɔri kä nyiee maniku. Cɛ jɛn kɛ kuoth dan te kä Facebook kä gat kɔn te kä Africa a kuëth mi jiäk. Kɛ piny yɔ bɛ te kuɛn diaal kä Africa kuɛn Africa but kä Western world guamɛ gat te kä Western world guamɛ ciɛ kɛn gat kɔn te kä Europe. Ciɛ kɛn diaal jiäk tɔ ɛnɔnɔ. Cɛ rɛ kɛn gat Africa jɛn kul te kä kuëth kɛ tha̱a̱ŋ kɛn jiäkɛ. Kɛ ba ilɛt kä duɔ̱ɔ̱r ɛ ciek ɛ pic. Kä run bi ɛ kui̱c bi wä go̱r ram mi dɔ̱diɛn kä lan ŋuan ni bɛcɛ yɛn gatdi. Ɛ ɣöö bi raan lät kä mi gua̱a̱ kɛ lɔcdu kɛɛliw kɛ ca̱ru kɛɛliw dɔ̱ŋ bi yɛn nuŋni kä Africa. I̱ run bi ji̱ ba̱ny piny bi ji̱ dap gat bi ji̱ lɛl ŋu. I̱ yɔɔk ɛ kɔrɛ yɔɔk bi duunda jiɛn wëë kä ciek kä dɔ̱diɛn cä gua̱a̱ ɛ jɛ la tëk ɛ ciɛnɔ mi guic i̱ wun bi ji̱ ciek dɔ ba̱ny piny. Mi cikɛ dap kɛn jɛ kä wëë kuɛn kɛ män ɣɔ̱kiɛn kuɛn ɛmɔ la däkɛ. Kɛ ɣöö ciek nhiam mi jiäk lɔcdɛ kɛ ji̱. Kä ci ilɛt kä ti gɔw kä ci gua̱a̱th ɛ ci ji̱ jek thi̱n dɔ̱ŋ ɛ ji̱n gua̱a̱th mi tekɛ dee ti thi̱n. Kä ci ji̱ buɔ̱n woc rɛy mɛc tha rɛy wathakɛ kä ci ji̱ ka̱m raar. Ci ji̱ nuŋ gua̱a̱th mi gɔaa. A ca ilɛ ben guic ɛmän kä mëëdan ca ji̱ guic ɛmän kä ci muɔ̱ɔ̱r mëëdan la ɣöö thilɛ mi ka̱m kɛ ji̱. Ci nyan nath wä cuc kɛ ciötdu. And then yɔ mi ci nyan nath ku riɛlkä. Bi ku wä ji̱n ku ji̱n kua wut kä mëëdan ɛ ti ci ji̱n wut ɛ ji̱n wut mi useless mi ca yɛ nhɔk. Nɛmɔ ti thi̱n. But duer tëë kä nɛy ti kɔn la cɔw nath ɛ gua̱l kɛ kɛn mi guɔl i̱ wun mi tekɛ riɛk ji̱n ciek ɛmɔ. Ci ciekdu ca gua̱a̱. Duŋni ɣöö kɛn wun mi ca rialikä ciek dɔ̱diɛn. Kä bi ciek dɔ̱diɛn kä lo̱k wëë rɔɔd rialikä kɛ jɛ. Ciek ɛmɔ cä rɛ mi kän ni duɔth. Bi ca duɔth ɛ gua̱ndɛ. Kɛ ɣöö duɔth mi ca duɔth ɛ gua̱ndɛ la wëë tëë tom tom. Ca rɔɔd a yäŋ ɛ cäŋ ɛ ji̱n ciek wä dɔ̱r kɛ wal gua̱n jiäkni mi naan ni bɛ ji̱ nhɔk kä bɛ ji̱ lätdi kä. Ŋuɔ̱tdɛ. Ɛn gua̱n jiäkni la ŋuɔ̱ŋ la yio̱w thuk. Ci jɛn. Ɛ rɛwdɛ mi dɔ̱diɛn. Ciek mi kän duɔth ciek dɔ̱diɛn kä jɛn i̱ ciek kä bɛ rɔ liak kä TikTok kiɛ kä Facebook i̱ ciek bɛ jal a dhɔny dhɔny kɛ cɔɔk ciek dɔ̱diɛn. Ciek mɔ puɔ̱nydi la rɔɔda guic la tëë kɔk kɔk. Ci jɛn gua̱ni ciek mi jɔc. Lɔcdan kɔn mänɛ kɔ kiɛ la cɔw nath gua̱l kä ɛ kän useless ni män. Lɔcdan a tɛth. Ɛnɔnɔ. Lɔcdu bɛ tɛth kɛ cɔwdu mi ca guäl ɛ ciek dɔ̱diɛn. Ci rɔ mi ca ka̱n i̱ duɔth. Ɛ cäŋ ɛ jɛn i̱ ciɛ wä mat kɛ ciɛ dɔ̱r kɛ tuɔth i̱ kɛ ba nhɔk i̱ ɣöö nɛnɛ ŋu kɛ ŋu. Ciek ɛmɔ ɛ nothing. Kɛ ciek mi ci wä thätdä kä i̱ go̱o̱rɛ ni ŋuak kä wut. Kä run i̱ bɛ jiɛɛn kä bi wut wä nɛnɛ cɛ ɣɔr jek ciek ciek mi ci thätdä kä. Go̱o̱rɛ ni lumä ni jɛ kä wec i̱ mat kɛ wun ɣöökiɛn. Kä ben ni ciekdu piny mi dɔ̱ŋ ci mat kɛ wun ɣöökiɛn. Ji̱n ciek mɔ, ji̱n wut mɔ ji̱ la yi̱ diöt ɔ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi tuɔɔk kä ji̱. Nyin ku diaal mi kän ciek nhiam. Mi kän ci lɔc tɛth kɛ ti nyin lät kä jɛ. Ci kun ku dee mɛ wä thi̱n mɛ dɔŋ. A yäŋ bia but yi kuën bia tiɛt ni kɛ kɛn ŋuak. Kɛ ko̱o̱r di̱t i̱ ko̱o̱r ciek nhiam ɛ jɛ la thith cieŋ. Nɔmɔ kɛla yɛn gat i̱ ti kɔn dɔ̱ŋ la ca lät kä män. So ciek nhiam mi ci lät kä bia ban piŋ i̱ ciek diɛn jɛ la tekɛ kɛth ɔ. Liŋɛ jɛ gua wä bi ciek kuɛn go̱r wä bi car mi gua biɛ ka̱n. Ji̱n wut bi nyuur a yäŋ ji̱k ni ciek mi kɛɛ. Kɛ wä kɛ ipɛrkɛ wä bi kɛɛ mi biɛ ba̱ny piny bi wä kä kɛɛ mi biɛ rialikä ŋuɔ̱tdɛ. Nyin kɛɛkä cikɛ bo̱o̱r yaŋ kɛ kɛɛ dɔ̱diɛn. A mi ti cieŋ nyamac kɛ ɣöö i̱ cieŋ i̱ cie jiäkä dɔ̱ŋ ya i̱ kɔn lo̱th ni wänkä ŋuɔ̱tdɛ biɛ nyɔk ɛ jäli. Kä yɛn support ri nath la yɛn jiäkni mi cia support. Bia ga̱a̱c kamni nath kamni support ni. Cu ji̱n mi ji̱n ciek gui̱ni riɛkdu cu gui̱ni riɛk ciek mi biɛ support i̱ wut ɛmɛ ca da̱k ciek dee biɛ ku support. Ŋuɔ̱tdɛ riɛk ɛmɔ run biɛ jiäk bä. Ciɛ yɛn nɔmɔ kɛla. Walɛ banɛ ruac kä jɔk video nɔmɔ. Gaat di te kɔn kuɛn bäkɛ la te kɔn la tuɔɔk kɛ ɣöö ciek ci bi pur ɣɔwdu baaŋ. I̱ run kä dɔ̱ŋ ti lɔcdɛ tëëkɛ buɔt mi ca lät kä yɛ kɛ nhiam. A cɔwdɔ mi nhiam kä dɔ̱ŋ go̱o̱r ni rɔm mi dɔ̱ŋ dee kɛ nyuur kɛɛl kä run duɔ̱ɔ̱rdu pur kɛ jɛ. I̱ bia nyuur kä bia ba̱ny piny bi wä kä ram bi diɛn. A buɔt kɛɛl a mi bɔ jɛ wä kääth kɛ jɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ a jɛn connection wä bia tɔ̱ yɛn ɛ wut. Thilɛ kɛ dɛɛk. Okay. Tämɛ yɛn wuni cia gaat la ri̱nikun. Cia kä moc kɛ gaat kɛl kɛɛli. Cia kä moc kɛ gaat rɛw rɛwni, gaat da̱k diɔ̱ŋni, cia kä ba̱ny dhorikiɛn. Bi raan ku rɔ yic a gua̱a̱mɔ yio̱ ci raan wä lat jɛ yɔ. Ya ciek mɔ ruic kä dɔ̱ŋ kuɛ du fɛn ta̱a̱ nan te jɛ kɛ jua̱th cikɛ di̱t cikɛ ŋuan. Mi guiy ciek mi jäl yɛn ŋuɛni. A jɛn ni tëëk a thar ciek mi tëë thar tini juey tharɛ. Gua̱ni ciek pa thar dan ko̱r juɔp a rɔɔdɛ ciɛ jɛn. Kɛn wäth kɔn lɛ yɛn ka guic guɛy kɛn detail kɔn kɛn detail kɔn tini juath thin. Ram mi di thar ni kɛ liw biɛ yɛn jälɛ kɛ wuni diaal. Guɛy jɛ gua̱a̱ŋ. Guɛy yɛ kä wuni kɔn ci kuɛn ya män kɛn ba̱ny piny. Juath kɔn kap kɛn kɛ. Ko ba lo̱k ni nyam ca wä nɛnɔ i̱ gua tharɛ i̱ gua puɔ̱nydɛ. Kui̱ jiɛ ɣöö cɛ kɔn jal kä i̱ wuni. Ci bi lɛ thiec bä bi ciekdu bi ɛ target. Ram mi cia dap. Ci ciekdu ci bi luɔth. Amäni ɛ ciek ɛ dan in do̱ŋ ci wä kɛ cɔwdu bä cɛ ciek ɛ nhiam ci bi luɔth bɛ wä target gɛt di te ɣöö cɛ cɔw cɛ jek. Nyidi mi ci raan cɔw jek ɛ. Raan ciek in nhiam raan i̱ ciek kɔt. Ko teni kɛ jɛ ko ci bi liep, liep ni ji̱n kɛ liep fi cieŋ. Run biɛ rɛt piny ci jɛn. Ɔ ɛn na kɔ ben kä puɔ̱ny yɛn gaat dit la yɛn a cɔl ci ku mamani. Riw nath ma dek na mɔ dek na kɛ puɔ̱nyni tëë kɛ wun mi ti lɔcdɛ cuŋä. Tëë kɛ wun mi dɔ̱ŋ dee dek a ciɛ mani a yio̱ bi kuäni. Tëë kɛ wun mi dee dek a pɛrɛndɛ kɛ wä mi a ciandiɛn mi ciɛ jɛ kɛn ciekdɛ gɔwkɛ. Kä dɔ̱ŋ ci thilɛ ciaŋ mi gua dee cɔw dee wut ɔmɔ jiö jiö ji̱n a. Ka̱ny ni raa ji̱ ca control ɛ wut ɛmɛ ɛ ciekdu. Ala ɣöö nɛn mi ji̱n wun mi ti lɔcdɛ kɛ buɔ̱m. Ala ɣöö nɛn ni ca yɛ bi dek in ciekdu. Dɔ̱ŋ bia tekɛ din ciekdu. Ban mi ti lɔcdu ti cuŋä ba yɛ dek kɛ din ciekdu. Ti mäni nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti tekɛ different wuni yɛn wuni pa̱nykun cia na moc kɛ nambɔri ti ci män kɛ go̱r. Dɔ̱ŋ sometime di ciek kɛɛl dɔ̱ŋ tëë ni cɔwdan dhiec ki cɔwdan bä kɛl ɣɔn ni ɣöö dɔ̱ŋ dɔɔr jek cɔw mi gɔaa ba dap kɛ jɛ bɛ ba̱ny piny, ba dap kɛ jɛ bɛ ba̱ny piny. Ala ɣöö kuɛn yɛn cɔw nath yɛn wuni. Ci jɛn. Rɛw di mɛn diɛn di sam dɔ̱ŋ ba yɛn piny. Kuɔ ji̱n ciek i̱ dap kiɛ ji̱n ciek ken dap kiɛ ji̱n nyal. Go̱o̱r ji̱n ɣöö nɛnɛ mi wi̱i̱ ben kä ciek mi dap kiɛ wi̱i̱ ben kä nyam mi ci dap. Go̱o̱r bi nyuur kä ruaadu bi guiɛɛr bi kɔn woc lɔcdu. Kɛ ɣöö kääth mɔ mi wi̱i̱ thi̱n ɔ go̱o̱rɛ ɣöö biɛ kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö irun wi̱i̱ kac raar. Kɔn ni kac raar kɛ ciaŋdɛ ciek mɔ kɔn nɛnɛ. Mi dueer ni ji̱ dueer kiɛ moc ni ji̱ kɛ ciaŋ mi gɔaa kɛ ɣöö pi̱c tha̱a̱ŋda pi̱c kɔn män. Ti nɛy kɛ ciaŋ bi ji̱ bi kɔ mi ci wun mi tɔt mi cieŋ ciɛ jiäk bi cuk kaŋ ni thi̱n la remote ɛ ci wuni ɛ ti nɛ mɛnɛ nɔmɔ jiäk a pi̱c kä kɔ. Wun mi tɔt mi kɛn kuɛn ciɛ go̱l biɛ gaŋ thi̱n ciɛ remote. Kɛnɛ TV biɛ pal ta̱a̱dɛ kɛ ɣöö ciɛ andɛ rɛydu. Moc ni ɛ gua̱a̱ tɔɔt ɛmɔ näm ni kɛ run ɛ tɔ̱ni ɛnɔnɔ run kɛ ŋot kɛ ji̱ run kɛ mi cikɛ thia̱k kɛ thuɔ̱k. Ɛ go̱r ni ɣöö gua̱a̱ tɔɔt ɛ dan ɛ ca yɛ lɔcdu cɔwdu. Go̱rɛ bia wä nyɔk kɛ mi lɛl ɛ cɛ jɛn. Bi nyuur kɛ jɛ mi ci dap kiɛ ken dap ɛ ciaŋ gɔy di̱n ciaŋ gɔy. Nɛ mɔ ti ɛ cɛn cɛ jɛn. Dämandan, riet dan ci lat ɛ pi̱c ɛ wä bi mɛn kuɛn, yɛn mɛn kɔn go̱r kuɛn bia ben kä Europe cɛ jɛn. Yɛn di yɛn kɛ duël pany. Tha̱a̱ŋ kun fic ti kɛn kä hotel. Mi wura mi ci dɛt kä ti kä hotel. Go̱r yɛ pic hotel, jur hotel ɛ fic go̱r bial la ben jɛt yɛn ɛ wut kä hotel, go̱r ɛ car thuɔ̱k. Ɛnɔn cɛ jɛn go̱r ɛ yur nyin ŋuan. And then mi tiek ɛ dämuɔɔr mi dɔ̱ŋ tekɛ duel, bia duel ɛ wä jur kɛ yur tɔt cɛ ci yur hotel ɛ. Nɔmɔ jɛn ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ di yɛr wä di moc kɛ kun kumi kɛ jɛ, ɛnɔn mi go̱r ciek. Ɛ rɛw dee ciek ɛmɔ mi go̱o̱ri kɛ cuk kä mamadu. Go̱o̱ri bi focus kä wä ni nɛ thilɛ wun mi kɛn cuk kä mama nɛn. Mi kɛn dee jek. Ciɛ go̱o̱ri ba kam nun ban dak yɛn jɛ. Cuk kä mamadu dek la ji̱n. Nyam mi gɔaa mi dɔ̱ŋ ci jek bä la ri̱cdu bä dek la ji̱n. Cuɛ dek wä ni nɛ ci mäcdu wä ben. Ɛ nyam ɛ lär. Ɛ nyam ɛ tëë ni nɛ. Ɛ ji̱ guic ni jɛ. Mi wee ji̱ control mi dɔ̱ŋ ci ji̱n control in go̱o̱ri. Ok, bi jiɔ cɛ rual cin a go̱o̱r bi wä gua̱a̱ nan wi̱thin. Nɔmɔ tiɛ thi̱n kɛ ci jɛn kɛ wä gua̱a̱ ni ciaŋ mi gua̱a̱ mi bi raan ciaŋ gua̱a̱ in ji̱ wut. Nyiee mar mi dɔ̱ŋ bä lar yɛ. Kɔn bi kɔn puɔ̱ny wutdä. Ok, kɛ kɔn nyit wutdä. Ci wut ci jɛ la nyit danɔ. Wut kuan cak ni kɛ nhiam. Ɛ nyɔk mi dɔ̱ŋ diɛ lar yɛ ɣöö nɛnɛ ta̱a̱ wut la guic mi ji̱n cieŋ mi luäŋ rɔɔdu. Wut puɔ̱ny bɛ go̱o̱r ji̱. Wut puɔ̱ny ciɛ bi gaŋ thi̱n ciɛ dɔ mot. Mi ciɛ lar bia te kɛɛl, bia te kɛɛl. Ba tëë tha̱a̱ŋ wuni bi raan di go̱o̱r i̱ raan di jiäk i̱ yɔ. Ɛ cɛn dee go̱o̱r kɛ dɔaŋ kä bi di kä dɔaŋ kä ci kɔn go̱o̱r kɛ nhiam. Kä ɛn nyam ɛ cɛn dee go̱o̱r ɛ nya wa nyam mi di̱t ciɛ di̱t kä kul wee di kä jɛ kä ji̱n ciɛ ri̱cdu. Tɔ̱ɔ̱ni kä tha̱a̱ŋ wuni kɛ duaar kɛ ba yo̱o̱ wa mi yɔ ri̱cdu. Kɛ lo̱k ɣöö ni bi tekɛ mi gɔaa bi jek bɛ jiö jiö nyam ɛ ciɛ ri̱cdu. Ɛ ciek ɛmɛ di̱t nyin kä ji̱ ɛ ji̱n gat duŋ tit wun mi cɛ wä kä 35. Cɛ wä kä 39, 37 dee kuɛ̈dɛ ku la ŋu ma cɛ raan cak already. Cɛ raan cak ram mi naan la lar kɛ wä ram mi kui̱ ɛlɔ̱ŋ ram mi tekɛ 10 years kɛ 11 years kui̱ kɛ ka dee tɔ̱ni. Ɛnɔnɔ ni ɛ puɔ̱ny ɛ nyaal la bi kɛ ɛ tekɛ 14 years kɛ duŋ mandan. Nyal mi cɛ ben kɛ duŋ mandan cɛ lɛ ŋuɔ̱t i̱ ɣöö ca nyam mi tɔt ca nyam mi di̱i̱t cɛ gat cɛ puɔm already. Kɔn ci luc piny kɛ nyin dɔɔrdan. Tiɛtɛ kawani tiɛtɛ ni juri kɔ̱kiɛn. Bia luc piny mɛn ɛ yɛn wuni nuɛɛrɛ. Kä ci weth kun cikɛ low. Kä ci tik tun kɛ wun mi tik dee mi yɛ tekɛ miɛ ma ca wut di̱i̱t. Thilɛ kuɛ agɔlä. Da̱a̱kɛ rɔɔdun kɛ nɛy di kɔn kä tikdiɛn dony kɛ mi̱em. A gɔaa jɔk yɛn wuni nuɛɛrä. Cuarɛ la̱t ni nyin dɔɔrä. Kɛ wun mi cɛ ben dɔɔr cɛ lɔ ŋot ɛ kuɛɛ. Cɛ ti bɛ i̱ bɛ cɛ kɛ rut go̱o̱rɛ wä bi focus kɛ ɣöö ciekdu mi nɔŋ ci ben tɛtɛl kɛ ji̱ di go̱o̱rɛ ciek mi gɔaa. Bä dɔ̱ŋ di moc kɛ advice kɛ ɣöö ɛ ram mi ci kɔn di̱t ni jɛn kä ji̱. Mi ciek mi ŋi̱i̱c ruac ɛlɔ̱ŋ dee cop mi ji̱ kɛ ta̱a̱ cieŋ kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n riɛl rɔɔdu kɛnɛ. Te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛ nɛ ciek ɛmɔ ciɛ dee päl kɛ ɣöö di̱t di ci rɔ yɛ kɛ muɔɔr. Muɔɔr mi cop mi ji̱ kɛ ɣöö nɛnɛ gatdä mi wi̱i̱ dɔɔrɔ, jeli dɔɔrɔ. Go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi rɔɔdu moc kɛ män ti gɔw. Män ti tɔ̱ɔ̱ni bi jal kɛɛl kɛ kɛ. Kä cu jak kä ɣöö nɛnɛ bi gaak kɛ ɣöö thil ram bi guic la ɣöö nɛnɛ i̱ ram mɔ ram mi gua̱n maardu. Gua̱n maardu bi go̱o̱r la ji̱n la mɛn ku. Ba bi kɔn dɔɔri ci kɔn ciɛ mani kɔn ba̱ny piny gatdi. Jɛ ram mi ni kɛ kuecdɛ. Pan mi ci rɔɔdu ji̱k ram mi dɔ̱ŋ nyuur yɛn kɛɛl mi gɔaa. Go̱o̱r ɣöö biɛ la ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ tekɛ ji̱. Mistake mi ci lat kɛ mi cɛ la duer bia lat la ɣöö a duer kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bia lat gua̱n ni kun da̱a̱ rɛw diaal. So rɛw dɔ̱ mi dee diɛn kuën. Dɔɔr mɛ tɛmɛ ti na thin tɛmɛ calɛ go̱o̱ri gaat tɛmɛ kua go̱o̱ri ciaŋ mi gɔaa ko tɛ system kuɛ wä mi cieny rɔɔdɛ. Kä kɔn mi ji̱n wun mi pɛl a pic kɛ ji̱n cieŋ mi pɛl ŋuɔ̱t kɛ dap. Calɛ go̱o̱ri gat ɣöö bial a te kɛɛl kɛ gaat wala ŋu gat ɛ duŋ kuɔth. Go̱o̱ri ɣöö nɛnɛ ciaŋ kɛ ɣöö nɛnɛ ciaŋ ma lä ko bi wut bɛ lät bi lɔc ben yɛ cɛ ben lät yɛ bi lɔc tɛɛth kɛ ram na te kɛn kɛɛl. So yɔ bɛ ji̱ moc kɛ mi lan kä mi ji̱ but ci bi wä nɛnɛ ni go̱o̱r nɛmɛ go̱o̱r nɛmɛ ciɛ nɛ tia la guacɛ ni kä man tha̱a̱ŋ nath mi ci wut jek. Wut mi dak a ciekdɛ kiɛ wut mi kän dak a ciekdɛ bä wut mi bä ci lɔr. Mi ci wut mi te yom ci jek a jɛn ci cuɛ na ɛ gör human right ɛ ba kok puɔn ɛ ba kok ŋu ciɛ kok la ji̱n a. Ji̱n ciɛk ma dee yɛ kok la ji̱n wut bɛ tiɛm it la jɛn. Kɛ tëë tha̱a̱ŋ män a dee mɛ li̱n ɣöö ɣän ba kok puɔn wut, ba kok puɔn wut. Ma wut puɔ̱nydɛ. Cɛ rɛ cɛ gat kä ji̱ ji̱n ciɛk. Kɛ ɣöö wut kulɛ dam ni ji̱ in la lar kɛ ɣöö wut ɛ cɔw, wut ɛ gatdu. Cɛ jɛn ɣöö ciek dap ɛ cɔwdɛ. Wut dap ɛ ciekdɛ cɛ jɛn. Nɔmɔ kä system la lat kɛ nɔnɔ. Gatdi. Ciaŋ mi kän yɛn a kɔn pal piny. Kä kɔn män bä mi kän yɛn ciaŋ pal piny bä ci ciaŋ rɔɔdɛ bi lot. Kɛ wi̱dan ti cuŋ ko can cal kɛ Barcelona can ben pa̱a̱r. Mëë dan cieŋ mi jɛl kɛ luɔt la wut la da guic kɛ piny lutdɛ dee thilɛ mi käbɛ thilɛ kam. Cä jɛn a luɔt ba bɛ wä dɔ̱ guic yɔ la wä ca ciɛk a tämɛ. Tëëkɛ mi gaŋ pinyɔ. Ala wä canɛ mi bi nyuur bi ciek nyuur kɛ gat. Cɛ lɛ mi ca wut bä tu. Okay. Kɛl danɛ banɛ wä thin kɔn mɛn. Ji̱n mi go̱o̱ri ciek mi go̱o̱ri wut mi go̱o̱ri wut pa̱ny. Bi tekɛ luth kä ruaadu. Ci bi kueth. A cäŋ ci wut a cäŋ ci rialikä a cäŋ ci moc kɛ ŋuak ni diaal cakɛ rialikä. A kuala ciɛ nan cä wut nuŋ kä Africa te ni gan ŋuan kɔn jɛ. Kä tɛɛ jɛ nan wu män kɔkiɛn wu kɛn til kɛ kɛ. Guay wa nuŋ thin mɛ dan. Ci män a ŋäc ŋu cä rialikä kɛ jɛ mɔ. Kä guay wa ji̱k thin mɛ dan dɔ̱ŋ ca dɛn a wu män. Kä cä rɔɔdɛ permis. Ɛnɔnɔ. Ca lip kɛ run diaal. Gaat kä da̱ŋ ŋuan diaal dap kä jɛn ka̱n kɛ wä nuŋ kä wut a diɛn. Kä gaat kä da̱ŋ ŋuan dap ni kɛ la wä gaat da̱ŋ diɔ̱k dap ni kɛ guli. Ɛnɔnɔ. Bä gat dämɛ wä nuŋ kä jɛ, bä gat dämɛ wä nuŋ kä jɛ. Bia kui̱ wun kui̱ dɔ̱r dun yɛn wun bia kulɛ wi̱c. Kɛ cieŋ mi lar wä cien gaat kä bä guɛl kä män kä wun di thuɔ̱k. La kä naŋ i̱ ɣöö ciek ɛmɔ pic ɛ ciek mi gɔaa rɛy ciek nuäärä. Kä ca ŋäc ɛ tha̱a̱ŋ wumä wuni. Wec kɛ ni wi̱c ciek ɛ ɣöö ca dua̱r la kua continue ni ji̱. Nɔmɔ ŋu nɔmɔ. A guut ni wut kä ɣöö nɛnɛ i̱ ruun nyin kɛ bikɛ wä jiɛk. Ci kuën kɛ kä män kɛ. Kɛ ɣöö ciek ji̱n wi̱cdɛ kɛɛl ɔ. Ciek jɛn. Ciek kɛ ji̱n wi̱cdɛ kɛɛl ɔ. Yɛn bi ciek jal dhɔny dhɔny kä jɛ wee bä rɔɔdɛ kuet bä rɔɔdɛ bä wun mi ciek da̱k ba ka̱n. Kä ku ciek ɛ ɣöö lɔc ciek dɛ tëëdi. Kɛ wun mi no̱o̱ni kä Africa. Ji̱n ciek puɔ̱nydɛ an cä rɛy kɛ wun kɔn la män ti la män nööŋkɛ. Ɛn mëë bakɛ mëëdan kä Africa. Cär ni kɛ kɛ yɛn gaat kɔn bä kä Libya. Ni yɛn kam ni gɔaa kɛ kam ni. Bi ci wi̱ny ji̱ liɛn mi cɛ ben rik diɛn mi cɛ ben. Nakä na thi̱n ci na jël. Kä kam fini do ɛ jɛn kam däc rɔ thi̱n ni kɛ Libya. So ŋuamɔ nɛ cɛ ben puɔmdä an ca ŋä no̱o̱ŋ ci ɛn bɛk. Kan lath kä ci ɛn bɛk. Ci ɛn fatan ba lath rɛy wi̱i̱. Ɛnɔnɔ. Ɛn bakɛ nikɛ bändä thil ram mi ci no̱o̱ŋ thil wat ci no̱o̱ŋ. Tɛ̈r ni jɛ nikɛ buɔ̱mdä ci mi cia tɛ̈rɔ yɛn gaat cɛ rɛ mi bi kɔn kɛɛl. Ba duundä ɣöö kuɛl ɛ gɔaa kä ɣöö nɛnɛ bakɛ nhial yɛn bä yɛn kɛ ri yiër. Ɛnɔnɔ ji̱ raan mi bi̱i̱ kɛ lua̱ŋdu ciɛn bakɛ lua̱ŋdä ciɛn bä kɛ lua̱ŋ ran. Kä ciɛn gat nuäärä ciɛn dee ben cɛŋ jiɛ ko̱o̱ bakɛ buɔ̱mdä nɛbɛ ca dee tuɔɔk. Ba ni di kɔn kual lät kä kä ti gɔw. Ba yi nööŋ gua̱a̱m mi tekɛ long distance mi jiääk mi ti thi̱n. I̱ bi rɔɔdu kulɛ ben jek ala wä nɛnɛ i̱ tëëkɛ män ti bi kulɛ wä nyuɔ̱th gɔɔy ciɛŋä. A ram mëë kui̱ lät kä mi gua̱a̱ ci bi kulɛ nyuɔ̱th gɔɔy ciɛŋä. Ku ciɛn kuɛlɛ wä pek kä di yɔ. A ciɛn di̱i̱t mi la däk kuën ku ci kuën dak. Kä ci wut ci car. Ɛ ɣöö ciek ɛ nhiam ɛ lätdä kä mi gua̱a̱ ɛ ci lɛ bi wä nɛnɛ ji̱ ram mi gua̱a̱ mi ba yi guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ lɛ wä gua̱a̱ ciɛndu. Mi ci ɛ la̱t ɛ gɔaa. Ci nyin ku ti kɔn wi̱i̱ go̱o̱r ci kɛn däm ɛ gɔmɛn dɔ̱ŋ. But kä wun i̱ dua̱a̱r ba cäŋ ca i̱ jiök ji̱n ciek ɛ nhiam mi ken yɛ kuɛn ɛ ken yɛ thuk kuɛn. Kä cia dap yɛn jɛ kä ci lit kä ti gɔw mi ken i̱ luɔc nhiam dɛ ken yɛ luɔc duer. Ci nyin wun dee gɔw. Ba la wun ni ti pɛl pɛl ɛ kä naŋ inyɛ kä kɛn. But kä mɛn i̱ dua̱a̱r na cɛ dak ɛ ciekdɛ. Bi ciek yo̱o̱ tɛth dhɔny dhɔny nɛnɛ kɛ wun mi kui̱c ni gua̱a̱ wayɛ riɛl kä thi̱n ɔ. Kɛ wut mi kuac kɛ ni ɣöö ciɛ mani gaar mɔ ti kɛ rɛy kä situation mi jiɛk. Tɔrɔ ni dämandan ɛ kɛn dee kɛ na. Da̱ŋ ni cɛ kɛn kɛ reason ni. Kuan ɣöö ji̱ raan bi ben kä raan bia ŋa̱c ɣöö kä success dee ciek ɛmɔ ɣöö a ciek mi te kɛ dignity. Kiɛ ciek mi thil dignity tëë kɛ wuuni pa̱ny. Thil a wut a juɔc kɛ raar a ciek. Kä dɔ̱ŋ nhɔk a ciekdɛ kä dɔ̱ŋ nhɔk a gaatkɛ. So dɔ̱ŋ biɛ lar ɣöö ci bi te kɛɛl kɛ ɣä. Ji̱n wut ɛmɔ, ji̱n ciek ɛmɔ. Tha̱a̱ŋ wuuni juɔc kɛ kä raar ti dämankiɛn. Tha̱a̱ŋ wuuni mänkiɛn juɔc kɛ ni kɛ raar tit. Kɛn ma nɔmɔ ɛ dak kɛɛl ɛ mi do̱ŋ ti na thi̱n män la yɛn ka cɔɔl i̱ nɛnɛ kɛ cuk kä mama ni nɛ lɔcdiɛn cɛ gɔaa. Lɔcdiɛn cɛ gɔaa kɛn män kɔ la ran wee jiäkni wun mi ran yio̱k ɛ cam kui̱ kɛn yio̱k tɔni cam ran kɛ kä thäŋ ran riɛk jiäk thi̱n. Kɛ ɣöö ciek mi ce̱tkɛ ji̱ ɣöö kuc wun mi ce̱tkɛ ji̱ kuc jɛ wä rialikä kɛ ciek ɛ dɔ̱diɛn cɛ dee bi gua̱a̱th dhɔr ɛmɔ. Ɛmɔ ja̱thi̱n ɛ go̱r ɣöö mi ben kä ciek go̱r ruac kɛl. Kɛ ɣöö mɛ single ɔ ciɛ single baaŋ. Lɔcdɛ tho̱ŋ ɛmi cɛ tɛth. Go̱r ni gan nuäärä mi dɔ̱ŋ bi nyuur kɛ jɛ. Cɛ bi nyuur kɛ guɛɛr kɛ ca wä kɛ ca wä nɛnɛ go̱r gan nuäärä mi gua̱a̱ mi bɛ bi wut dee dan ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ciekdä mɛ ba̱ny piny. Cɛ rɔ rɔɔdɛ jɔ̱ cieŋ mi gɔaa. Ɛnɔnɔ. Ni mɔ jɛn go̱r kɛ män kɔn ni duŋ bi yɛn kɛ ɣöö nɛnɛ. La ran wi̱i̱ a tuac dee an wä kuɛn kä Africa ci ɣöö nɛnɛ. I̱ kuɛn Africa gɔaa a ga̱a̱c ni jɛn ni kɛn ɣöö nɛnɛ mi thilɛ mi gɔaa mi dɔ̱ŋ jiäkä ni jɛ. Kuɛ la ɣɔn ni jɛ ɣöö nɛnɛ kuɛn Africa dɔ̱ŋ dee a tɛk ram mi gɔaa mi dɔ̱ŋ bia wä nyuur kɛɛl bi tëkdu bɛ la wä gɔaa kɛ jɛ. But kä ɣöö mi tëëkɛ nɛy ti ci ben kä Europe. Ɛ köt Europe dɔ̱ŋ dee ŋuɔ̱n ni jɛn, but kä kui̱ ciɛŋä dee kɔn ku wä kui̱ ciɛŋä. Kɛ ɣöö ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ tekɛ yɛ yɛn gaat Europe kä TikTok dee man ti nyin wan lɔ̱ŋ dee kɛ dual. Kä ciaŋ luthä mi kän yɛn ɛ kɔn nyoth yɛn yɛn wuni nuäärä cia män bi jek. Kä yɛn bia thuk kä thiec yɛn bi alɔ̱ŋ kä kawaini. Kɛ ɣöö mi raan wä nɛnɛ bä go̱o̱rä kawai ba la̱th kä thiec yɛn. Raan wä go̱o̱rä dɔ̱ŋ kawai ba la̱th kä thiec yɛn. Ri̱wdun diaal ci thuk kä thiec yɛn. Tha̱a̱ŋkun wi̱c car gua̱a̱th taamni kɛnɛ gua̱a̱th kɔaani. Ala ɣöö ci ciek ci ala respect ɛ ɣöö ciek nyin nuäärä ɛ biɛl respect. Thilɛ jɛ la wi̱i̱ jiöni dho̱rä dɔ̱diɛn ɔ kiɛ kawai. Bi wä go̱o̱ri jɛ wä nɛ ɛ jɛ ram kɛl jɛn bi wä respect ɔ kä dhön nyin nuäärä. Ɛ jɛ ram kɛl bi wä lɛ ni jɛ kä duɔ̱ɔ̱r kä jɛn nyin nuäärä. Ɛ cäŋ nyin nuäärä wä nɛmɛ go̱o̱ri jɛ ɛ thilɛ yɛ. Ɛ yɛ wä kawai wä ben yɔ kiɛ dho̱rä dɔ̱diɛn yɔ. Rut duɔ̱ɔ̱dhun yɛn gaadi. A nyin nuäärä dee ŋuɔ̱n i̱ ɣöö nɛnɛ guici tëkdiɛn run ɛ gɔaa. Kä bɛ tëkdu wä guici run ɛ gɔaa. So yɛn panykun lɛt yɛn ɛn a ɣöö cärɛ män nuäärä cärɛ mi cikɛ män kä yɛ. Yɛn gaat nuäärä cärɛ mi cikɛ män kɛ ɣöö ti kɔn latdɛ kä yɛ. Kä kɔn män män nuäärä. A tikɛ dan tekɛ nɛy. Nhɔk nɛy cɔw kɔ pic. Mi ci duɔ̱ɔ̱k wä nɛ raar biɛ go̱r bi cɔwdu biɛ dhil rialikä. Biɛ go̱r bi cɔwdu biɛ dhil rialikä mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. But kä yɛn wun nuääri ci yɛn a go̱r ɣöö di ciekdu di yɛl kä mi gɔaa. La dhil da̱a̱p ɛmɛ da̱a̱p ɛ wa̱a̱t ɛmɛ ɣöö di yɛ kök ciek kɛ giɛp thilɛ jɛ. Ɛ ɣöö di ciekdu di yɛ kök giɛp bia wä rɛy kul i̱ yɔk kɛ wäär ɛ bi lɔcdɛ wä tɛth ɛn ca kök giɛp run kɛ run ɔ bɛ la nyiee man thilɛ jɛ. Kä yɔ mi ca do̱r kɔ̱kiɛn ca jur kɔ̱kiɛn bi wun wä nɛn mi tëë kuɔm kuɔm kä kitchen. Bi wun wä nɛn mi tëë kuɔm kuɔm kä thuk. Kä yɔ ca nyin nuɔr yɔ ci wun nuɔr bä nɛn di nɔ ma ca yɛ puɔr nɔnɔ. Ma la yɛn wa dual kɛ ga kɛ jur ɔ. Yɛn gaat nuɔr bä tɛk ji̱ guiɛri kun bikɛ wä biɛt ma la ji̱ guiɛri kun wa biɛt ɔ. Kä la ji̱ guiɛri kun la kɛn wut yɛn ti cuŋä kɛ ma nuɔr a diɛn ŋu. Kɛ yɔ mi guic wun nuɔrä yɔ cɛ rɔ jiɛk ni nuɔrä bi wun nuɔrä nɛn la wä kɛn wun a dhiec ka kɔrä. Ma ca yɛ puɔt ɛ ciɛk. La but ɛ ciɛk. Wun ji̱n kä thuk wi̱i̱ kɔk kɛ ŋuak. Ma ciek ɛmɔ cuɛ nhɔk. Go̱r rɔɔd ram mɛ di̱en. Mi la yɛn ben ɛ gui̱r kɛ nyɛn nuɔ̱ɔ̱rdun bia nyɛn nuɔ̱ɔ̱rdun ben nyɔk kɛ thuraar. Bia ben woc. Kä yɔ mi ca juɔr bɛ wä te cäŋ. Ri̱th ɛn ɛŋu? Gaadi. Ri̱th ɛn ɛŋu? Gua̱n tëk nyɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Gua̱n tëk nyi jurä kiɛ gua̱n tëk nyɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö nyɛn nuɔ̱ɔ̱rä cɛ ji̱ dee naŋ kä thi̱ji̱n. Nyɛn nuɔ̱ɔ̱rä cɛ ji̱ dee juɔ̱na dee wut dee ca cäŋ kiɛ tok. Kɛ jɛn ri̱c ɛ cärɔt ni ɛ ri̱c ɛmɛ. Ci nyin nuɔrä mi cäŋ cɛ tok bɛ jɛ bɛ gat nuɔrä bɛ juɔ̱na run dee wi̱cdɛ wä car. Dee wä nɛnɛ ɛ rɔɔdɛ cɛn jek ciɛn bɛ dun wä jek nhiam. Kä wut kä ŋa̱tdɛ kä ciek nuɔrä. Luthɛ ji̱ mɛni ciɛ muɔri. But kä juɔr bɛ ji̱ control cäŋɛ ni ciɛ muɔri cikɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛ tämɛ jɛn la gɔaa ni ɣöö nɛnɛ wayɛ jek ba ciɛ mani kun wä dak ɛ nyi jurä. Ba ka̱n wä käp kiɛ bɛ ji̱ wä käp cäŋɛ ni muɔr kɛn guur ci jek ɛ yio̱w. Kä yɛ mi ca ji̱ jiök nyin nuɔ̱ɔ̱rä ni ci ni go̱r bi muɔl ba mɔ kɛ yio̱w kɛnɛ guur bi li̱n ɣöö nɛnɛ ci ma lo̱k ba ji̱ cu däk. Kä yɛ mi ci nyin nuɔ̱ɔ̱rä ci nyi jurä mi ci nyuɔ̱th ci muɔr nyi jurä nɛmɛ bi nɛy diaal rot ni bar cäŋ. Kual wec ni diaal a kɛn bar cäŋ mɛn muɔr la da bar cäŋ mi ci nyi jurä mi ci nuŋ cäŋ. Kä yɛ mi ca nyi nuɔ̱ɔ̱rä bi nɛy diaal ti cäŋ mɛn gaan man. Kä yɛ mi ca nyi jurä bikɛ riɛl bar mɛn gaan man. A di̱t ŋu gaatdi. Tiek mɔ mi cia bi gɛɛr. Ɛ rɛwdɛ manikun la bɛ ka lueek kɛ cia bä tɔ̱c kɛ kɛ. Kɛ duŋdiɛn ɛ bɛc kɛ manikun ca bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn gaatdi. Kɛ bi muɔth thudiɛn nɛn tɛɛrɛ record gat di wä bɛ tɔ̱c kɛ gatdɛ yɔ. Bi nyi muɔth nɛn tɛɛrɛ record däman bi wä bɛ cɛ rɛ mi bikɛ tɔ̱c kɛn däman yɛn gaat mani nath yɛn lueek rɔɔdun ta̱kɛ däman. Ta̱k däman tëëkɛ ciek. Mi nyɛ thieni. Däma cɛ nyɛ thieni kä bar cɛn kaŋ ti. Ɛnɔnɔ ci kɛn gat gat. Kä ɣän ɛn puɔ̱nydä. Ci rɔɔdä bi lath ka̱m dämaar kɛnɛ ciekdɛ cɛ dee tuɔɔk ko̱o̱r dämaar cɛ bi tɔ̱c kɛ ɣä. Mi cikɛ gaak la bee kä ɣä ciek dämaar bɛ jiök dämuɔɔr cɛ ŋä lɛl nɛnɛ bä gaak kɛ dämaar ba jiök nɔmɔ ciek nyan nam mɛ no̱o̱ŋ yɛ mɛ dan ciɛ no̱o̱ŋ kɛ biɛ bä lɛl jiäk. Ko̱o̱r ɛn lɔcɛ dan tiɛk jɛ tiɛk kɛ ɣä ciɛn dee ɣet. Yɛn nɛy di kɔn mi ti̱i̱ kɛ nyi muɔɔr bi jiök wuɔr kɔn cuɔɔdu. Kä mi ti̱i̱ kɛ muɔɔr bi jiök cɔwdu mi cɛ li̱w go̱o̱r ni kuän. Kä ruaadɛ ti diaal tɔ̱ ni mi ci kɔn kɛ bi cak kä ɣöö kɔn ni jɛ mɛ ci kɔn bä ka̱p cuɔ̱ŋ. Yɛn gal cia bi tekɛ män. Cia bi tekɛ män ko̱o̱r tɛm bi wun nɛn mɛ ca control man. Bi wä dee wä tɔ̱ yɔk kɛ man ɛ cɛn ma dee ɛn ta̱k kɛ gat ɛn puɔ̱nydä. Ta̱k kɛ dhɔl kä kä gatdä. Ɛ yɔm cɛ wä go̱o̱r ri̱cdä. Dee jiöni yɛ ri̱cdä nɔmɔ tiet gatdä gɔaa cu gatdä cuɛ cäŋ a jiäk. Puɔ̱ny gatdä ɛn min danɛ cɛ jiäk ɛ wä go̱o̱rɛ jɛ. Cɛn dee jak kä wä nɛnɛ bi lɔcdɛ wä jiäk. Puɔ̱ny ciekdɛ dee jiöni jiɛ cu gatdä cuɛ naŋ kä cɛytan jɛn bi kɔn kun nɛ kɔn ji̱ gatdä mi wi̱c jɔ naŋ kä cɛytan i̱ kui̱ control. Kä cɛ ram mi ci lo̱k cäŋ. Kä ciɛn i̱ go̱r ɣöö gatdä bɛ tekɛ tiŋ mɛ bɛc bɛc go̱r ɣöö gatdä ba happy mi wec i̱ ni go̱r ba happy. Kɛ ta̱yɛ cä rɔmɛ. Jɛ thuɔ̱k diɛ la ni ciekdɛ. Nyin ɣöö bä wä tëë kɔn kɔn i̱ yɛ gatdä, i̱ yɛ gatdä, i̱ yɛ gatdä. Kua̱ nyin kɛ lɛ̈ɛ̈l kua̱ kɛ lɛ wä cam. Ku happy gatdä dä. Ku lɛ la ni ŋu gua̱a̱mɔ. Man thuni jiɛn la ka nakɛ kɛ. Kɛ mi ci muɔɔr mi ci bä thany jɔk ji̱n wut ɛmɔ. Kä ci nyi muɔɔr ci bä thany jɔk ji̱n wut ɛmɔ. Ci tëkdu cɛ bi gɔaa. Kɛ yɛ muɔɔr yɛ bä wä cɛytan bɛ wut bɛ wä ri̱t. Bɛ yɛ wä yar yɛn ciekdu. Niɛ kɛn ni diaal däk tin tämɛ yɛn gaat cɔl yɛn a kɛ cieŋ wä mamini kɛ man thun nath. Kɛ ɣöö man thun nath yɛ ciɛ ŋa̱c ci gatdɛ ku rial kä yɛ bɛ ji̱ ku nyɔk kä muɔc kɛ riɛk bɛ jɛ ku dak yɛn gatdɛ bɛ lɔc gatdɛ ku ka̱n bi gatdɛ yi ku guic la ram mi jiɛk. Ɛ cäŋ ci wä inɛ mɛ lɛl kɛ yɛn ɛnɛ bɛ ji̱ jiök ɛ ji̱ car muth. Kueth mi baaŋ word baaŋ bɛ ji̱ jiök i̱ ji̱ car muth kä ti yɛn cäŋ kɛɛl. Kɛ ɣöö ca wi̱cdɛ ca yär aman. Mi ji̱n ciek pɛl bi jiɛn amäth kiɛ dɔ̱ŋ bɛ wä raar amäth. Bi rɔ tekɛ te gaatku. Bi kiɛ mi thil yɛ gaat bä bia cäŋ nɔnɔ ba la thiec ni Kuoth Nhial. Kä ruaadɛ ɣöö gatdɛ la wëë baaŋ la ɣöö thilɛ ciek la däk ni mänkɛ. La däk ni mänkɛ la puɔ̱ny la thukɛ la puɔ̱nydɛ la ko̱dɛ ɣak. Bee kulɛ kui̱c ɣöö ɛn ciekdɛ min di̱i̱t ëë cɛ da̱k kɛ jɛ. Ciën ɛ kɔɔrɛ. Ci jɛn mi ɛ wun pɛl bɛ wä ni ca däk ɛ ciekdä bɛ man bɛ duec mɛn cumɛ bɛ man bɛ duec. Kä wun pɛl pɛl. Bi muɔɔr mi ciek käcä kä la dhɔr la gɔaa. But muɔɔr mi ken yɛ käcä kä dhɔr la jiäkä. Ko la jana kä tit nɔmɔ yɛn gaat ti tian ti̱ni ti go̱r män ti. Ɣän i̱ thor mi ba kɔn la jɛ bɛ kulɛ wä lɔcdun ɣöö dak tëëkɛ ti nyin ŋuan ti tuɔɔk thi̱n. Mä diaal ti̱ni ti do̱ŋ ti lɛt yɛn kä ti. Kä ti ca lɔcdiɛn töli ɛ man thuunikiɛn. Ci raan dee nhɔk ɣöö bi raan dak kɛ cɔwdɛ ba mi cia dak. A jɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r gua̱n jiäkni jathin, but mi ci ɣöö jɛ ciekdu mi gɔaa bi nyuur kɛ jɛ pa̱ny. Ɛnɔnɔ. But tëë kɛl mi do̱ŋ bi mi cia kuɔl dual kɛ jɛ. Kä tëë kɛl mi ci ni dual kɛ jɛ bä tu. Kuɔl go̱r ɣöö banɛ kɛ fix it kɛn te diaal tɔ̱ni. Tëëkɛ cuɔ̱ny jiääk yɛn gatdi, tëëkɛ cuɔ̱ny jiääk pa̱ny mi ci raan wä kɛ cuɔ̱ny jiääk. Do̱ŋ bi raan ni kuɛn ni cieŋ mi thok nɛmɛ tëë nhial. La dee a go̱r ɣöö kɛn kɔn kuɛn. Tëëkɛ mɛn ti la tekɛ ji̱ rɔlɔ. Ti ca duɔ̱ɔ̱r guɛc kɛ piny. Tëëkɛ mɛn ɣöö mi ci raan ni ka̱m duɔ̱ɔ̱r bi kuɔt control. Ɛ ci ni go̱r bi go̱r kɛ nɛmɛ, kä ci ni go̱r go̱r. Mi nanɛ mi ti nɛy thi̱n kɔn mɛn kɔn dɔ̱ŋ ci luɔc nyiɛtdä. Gaŋ jaŋni kɔn yi luɔc nyiɛtdä. Okay, a kuala rɔ kɔn gaŋ jaŋni kɔn yi luɔc nyiɛtdä. Ci yɛn. Wut mi cɛ ben kä ji̱. Juey cɛ ben. Mi guiy ciek ala wä nɛnɛ gaŋ a cɔwdɛ. Kɛ män ti kɔ̱kiɛn ɛ duŋ kä wä nɛnɛ juey cɛ ben. Yurɔ mi kɛɛliw cɛ thia̱a̱ŋ kɛ juey mi cual HIV positive. Ka thi̱n ni gua̱a̱mɛ mɛn kɔn ni do̱ŋ ti la cɔw nath gua̱lkɛ. Bi raan ja̱l gua̱a̱ mi bɛ ji̱ wä nuŋ juey ni gua̱a̱ bi thi̱n. Rɛw de nyir kɔn jäl bɛ ji̱ wä nuŋ juey bɛ yɛ ben däk yɛn cɔwdu. Yɔ mi ciɛ guic ɣöö nyam mɔ cɛ kɔn ja̱l kä tiek juey bi rɔɔdu bar yin ciɛk. Mi cieŋ mi ca däk ni wän kɛ gua̱ndɛ kɛ jal kɛ cɔw ko̱n cɔwdu mi mädhɛ kɔaŋ kiɛ jälɛ rɛy mään kiɛ tiɛ di̱t di̱t ko̱ ti na kɛ di̱p rɛ ni däkä. So ciɛ bi go̱r bi tekɛ rual. A tämɛ yɛn cɔw nɔmba 2 ni ti̱i̱ni. Yɛn nɔmba 2 ni ti̱i̱ni kɛ wä kä nɔmba 3 ni. Ko̱ tha̱a̱ŋ na thik ɔ diɛl wä jɔk. Cä wä ti̱i̱ni ti lɔ nɔmba 2 ni ti̱i̱ni go̱r yɛn kɛl mɛ bi nɛ kɛl ŋa̱c ɛ gɔaa kä yɛ. Mi ji̱n wut mi luäŋ rɔɔdu go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi pɔgɔth kä ɣöö nɛnɛ ji̱n go̱o̱r ɣöö ba i̱ ŋi̱eec. Mi go̱o̱r cieŋ mi ci lɛm. Go̱o̱r ɣöö biɛ guic ala muɔɔr, biɛ guic ala nyimuɔɔr, biɛ guic ala ciekdu. Mi cieŋ mi luni ɣöö bɛ i̱ cum ɣöö nɛmɛ tëë nɛnɛ gat ma cieŋni nɛ kä cieŋni nɛ nyin kut kɔn kɛ päl ciek mi cuɛ päl. Go̱o̱r ɣöö tiekdu bɛ gɛɛr bɛ cieny. Mi guic cieŋ mi ji̱n man math ɔ kɔaŋ man math ɔ thaap. Kuan kä gua̱a̱ŋ go̱o̱ri cieŋ mi go̱o̱ri bi li̱w. Cieŋ mi ci cum kɛ ɣöö bɛ ci cum kɛ ŋuak kɛ ɣöö lɛɛr rɔɔdu nɛnɛ ciek mi ci ciek kä ji̱ bɛ ji̱ ba̱ny piny run. Ciek kä yɛn gat kɔn do̱ŋ pay ben rɛ yiër. Tha̱a̱ŋkun kui̱ kɛn tɔ̱ ciek. Tha̱a̱ŋkun kui̱ kɛn ɣöö bɛ ciek bi ɛ moc kɛ nhök di. Guic kɛ kɔn ni kɛ daktɔrä. Wut biɛ guic ni kä ciek kɛ lɛ nɛnɛ ni puɔ̱nydɛ. Ɛ wut mi dɔ̱ŋ dee nhök nyoth kiɛ wut mi ci nhök dee nyoth. Mi guic wut ti wut ɛ piny kɛ mi guic wut mi ci ciek dee cɛ nyoth. Ciek ɛmɔ wut ɛmɔ puɔ̱nydɛ tëë kɛ nyin ti lɛt ɛ piny thɔŋ mi. Nɔmɔ ti thi̱n ci jɛn kä mi guic wut mi thil nhök kɛn ciekdɛ. Ala wä nhökdɛ dualɛ ba guic ala wä nɛnɛ ba wä puc gölä nɛmɛ cuɛlɛ nɛnɛ nɛmɛ cuɛlɛ nɛnɛ. Wut ɛmɔ thilɛ ciaŋ ciek mi ŋäcɛ. Cɛ rɔ wä ciaŋ män bɛ kɔ kɔn män. Mi cɔwdu mi ci nyuth bɔ ala wä ci nyuth nhök kä ci nyuth tha̱a̱ ciek mi gɔaa. Bi wut ɛmɔ bä bɛ tekɛ diw kɛ wä nɛnɛ ciek ɛmɛ run dɔ̱ŋ bɛ ŋa̱w ba̱ny piny. Cɛ yɛn kä ni diaal ɛ tɔ̱ go̱o̱r wä nɛnɛ yɛn wuni bia rɔ du ruac kä kɔn män bi nɛ rɔ ruac. Kä cia nan dee wä di̱t kɛɛl. Ɛnɔnɔ. Ɛ nyɔk kɛ la wä ta̱a̱ cieŋädan kɛ män. Yɛn wuni go̱o̱r wä nɛnɛ bia pɔgɔth kä wä nɛnɛ. Kueethun dan tekɛ yɛ kä TikTok. Bi wun mi di̱t mi ca gar biɛ nɛn mi kueethɛ. Kä bi dhol bi biɛ nɛn mi ci wut bi biɛ nɛn kueethɛ. Maran kɛnɛ guaran. Nɔmɔ cä gɔaa kä yɛ. Ji̱n mi ci gua̱a̱k wut mi ci cop. Ɛ ciɛ ŋa̱c ɣöö di gat di yɛ dap. Cɛ thuɔ̱k ci luŋot. Ci thuɔ̱k gua̱a̱m kä ŋa̱r dan dɔ̱ŋ dee ŋa̱r kɛ lɔcdu kɛ yɛ kɛ nɛ tɔ̱ni ciɛ jɛn. Nɔmɔ ti thi̱n. Kɔn ɛ pi̱c ti kɔn kä system. Canɛ ben kä system cɛn yɛn gat kɔn ci ben kä Europe. Go̱o̱r bia tɛm man. Kɛ tia bieni tämɛ go̱o̱r bi raan tekɛ man. Bi raan tekɛ ciek. Kɛ yɔ mi cäŋ kɛ yi cut gua̱a̱du mi ti thi̱n ɔ. Ciekdu mi ti jɛn kɛɛl dee yi luek kɛ advice. Tha̱a̱ŋkun pi̱c lät i̱ ca̱a̱r tini cikɛ lät. Kɛ gua̱a̱th bikɛ wä thuɔ̱k. Okay. Bi ram mi dɔ̱ŋ la raan wec bi rɔɔdɛ cɔl i̱ raan wec dɔ̱ŋ bɛ te ni mi camɛ Mɛ tɔɔt mɛ cam mɛ bia wä cam kɛɛl. Ɛn duel dan ti thi̱n dɔ̱ŋ ca bi tuk raar i̱ duel dɔ̱ŋ kɛ ɣöö system kumɛ ba kä lar ɣöö nɛy tin nööŋ kɛ ti̱ti̱ bikɛ ti duel ikiɛn kɛ ɣöö ca lo̱ŋ lat ɛ kɛn. Kä wec ɛmɛ ɛ dɔɔr ci lɛ la Africa min dɔ̱ŋ tëëkɛ cäŋ. Ɛnɔnɔ ŋi̱c kɛn ɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi na ti duel i̱ kɛ ŋi̱c kɛn ɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ mi kuän bi kɛn ɛ kam na. Tëëkɛ mi cɔal i̱ number ID nan. Number ID nan yɛn gaat i̱ Nuäärä yɛn a bi a thi̱n i̱ kɛ kui̱ ŋɔaanidun. Kɛ ɣöö ti diaal ciakä jakä ɣöö ɛ ŋa̱k nɔm kä yɛ. Number ID ɛ ji̱ ca puc ji̱n i̱ wä thi̱n lɛ ji̱n kä ruaadu. Kɛ ɣöö gua̱n jiäkni ɛ mi cɔal i̱ 66. Ca la na ɣöö mi bi 66 mi bi ɛ guɔ̱ɔ̱r. Bi ɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ 66 ala ɣöö ca yɛ wä puc gɔlä. Okay. Ca yɛ wä puc gɔlä bi wä ala ji̱n. Yɛn panykun, gak yɛ rɔɔdun te ɣöö i̱ ciɛ 66 i̱ ciɛ number ID. Ɛŋu jiök ɛ na nɛnɛ mi ken i̱ ID mɔ mi ken i̱ tha̱a̱ny thi̱n kä ci yio̱w cikɛ bä ka̱m raar. Ji̱n ciɛ dee ŋa̱c ɣöö nɔmɔ jɛn 66. Ma dee yɛ ŋa̱c ɣöö jɛn 66 ɛ nɔmɔ. Okay. Ɛn mi dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ yɛn ma Nuäärä. Dee jiöni jɛ nɛmɛ yɔ tëëkɛ nuur yɔ. Kuayɛ. Ɛnɔ ni gua̱a̱. Ɛnɔnɔ. Mi dɔ̱ŋ dee la̱r yɛn ma Nuäärä. Kɔn yɛn gat kɔn ti kä Africa ci jɛn. Ca yɛ warning. Ca yɛ warning ko kuɔndun ci kuën. Ɛ temɛ ci gat Europe cikɛ nöp wä nɛnɛ yɛn mi cia tekɛ wuɔw yɛ gat Africa. Lɛl bä nɛ ri Europe. Ɛ temɛ Europe kä ni di kɔn la kuäth. Dual män dɔ̱ŋ bi män dual kɛ. Kä mi ci jɛ nɔŋ cikɛ ni diaal bä la kuäth ɔ. Nhɔk yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ba ticket ni ba kä ri kä Europe. Yɛn gat Africa. Kɛ ɣöö gat di kɔn bä kä Europe bä kɛn kä Africa. Cikɛ bi go̱lä bä kɛn kä Africa. Ban mi tëëkɛ ciaŋdun bi gɔaa kä yɛ gɔaa kuɛn kä Africa. Bi nɛy dee kuɛn wi̱i̱diɛn, bi nɛy dee kuɛn wi̱i̱diɛn. Kɛ ɣöö täämɛ tëk cɛ bɛc kä yɛ yɛn gat Africa. Cɔl yɛn a cuk kä mamani kä rɔm kɛ ni yɛ. Ci ciek dee nhɔk ɣöö nɛnɛ ji̱n ci cɔw dee luäŋ kɛ rom. Di cɔw di yɛ muc kɛ duɔɔr mi jäl kɛ jɛ. Ciɛ kɔn mɛn dee kɔn dee cɔw wä nööŋ. La cɔw dual rikä. Biɛ rial kä ni gɔaa ko ba guic ɣöö wuni ɣöö cɔw nyɛ ŋa̱t ni mɔ. Mɛ ciɛ ben kui̱c mɛ ca lät kä jɛ. Bi Kuoth Nhial ɛ rum yɛ bi ja kɔɔrɛ. Ciaŋdɛ gɔaa kiɛ gundɛ gɔaa kiɛ mi̱th kɛ gɔwkɛ kiɛ tökdɛ kɛnɛ mɛn kɛ gɔwkɛ. Ɣöö bɛ rɔɔd wi̱i̱ a cal kɛ ciek kä ciek kɛ mɔ kui̱ gɔaa ɛ ca rial kä thi̱n. Nɔmɔ a ba buaarɛ kä ruaadɛ kɛnɛ Kuoth Nhialɛ. Nɔmɔ kɔn mɛn dee kɔn ci nɛy rɔ ci nɛy wi̱cdɛ cun kɛ ɣöö Kuoth ɛ pi̱c mi Kuoth ɛ rom jɛ jak thi̱n. Ci jɛn cɛ dee ɣöö ji̱ raan bä mi ci raan lät kä mi gɔaa ci ɣöö nɛ nɛ bi̱i̱ wä kuth kä live video. Kɔn nɛy tëë ci naan nööŋ ci kän yɛn a naan la wä nɛy na kuth kä live video. Kɛ ɣöö wut Nuäärä ɛ stupid dɛ ba riɛl kä ciek kä bi ciek bɛ ciek wä bɔny piny ɛ dɔ̱r ɛ wut mɔ. Ɛnɔnɔ ciɛ jɛn kɛ ɣöö mi kua yɛ respect go̱o̱r bi ciek bi yɛ respect. Kɛ ɣöö gua̱a̱th dan ci ciek mɛ ciek gaŋ thi̱n dɔ̱ŋ dee te raan dee kɛl mɛ dɔ̱ŋ dee te kɛl. Kä cɛ rɔ lɔr permit kɔn nɛ ji̱n cia bi ci gan Nuäärä ci bi lo̱k kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Nɔmɔ ti thi̱n kɔn ni kɛ permit kɔn mɛn. Ti ni kɛ permit lɔŋ alɔŋ alɔŋ. Ti diaal tɔ̱ ni go̱o̱r kɔn kɛ ɣöö nɛnɛ banɛ kä la lät yɛn wuni Nuäärä. Tëëkɛ män ti dɔ̱ŋ ci lɔcdiɛn thuɔ̱k kä ɣöö la na guic ɣöö di an nyuur kɛ thilɛ cɔw. Kɛ ta̱a̱ cieŋ Nuäärä mi naan dɔ̱ŋ ci an na guic ɣöö bi raan rɔɔdɛ ŋot kiɛ bi raan nyuur nɔnɔ kɛ ɣöö rual Nuäärä mi naan cɛ bɛc kɛ ɣöö yɛn wuni Nuäärä rualun kɛ guɛɛr. Cɛ na ŋɔɔ jɛn tekɛ na kä social media. Kä kɔn män bä tëëk ti da̱a̱n te thi̱n nyi muɔɔr ɣöö bɛ jiɛɛn bɛ cɔwdu bɛ wä kueth kä live. Ji̱n ciek mɔ ji̱ la dɔaarɔ. Kɛ ɣöö nyin cuaadu ti ji̱ ka̱m cɔwdu cɛ rɔ lut kɛ ɣöö ba kɛ wä nyɛl gɔlä a ram mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ ci maar kɛ ji̱. Cɛ rɔ lut kɛ ɣöö nɛnɛ bi cɔwdu bi a ka̱m ciɛ muɔɔr kiɛ nyiee muɔɔr kiɛ nɛy ti dɔ̱ŋ cia nyiee muɔɔr. Ba nyin cuaar diaal ba kɔ lat ti ca i̱ ka̱m nɛmɛ ca i̱ ka̱m nɛmɛ. Nɔmɔ kä yɛ yɛn män Nuäärä. Bi na dual thi̱n kɛ yɛ. Gua̱a̱ri ɣöö cɔwdu kueth yɛ la ji̱n bi lɔcdɛ bɛ kɔ̱c jɛn ɣöö cɔwdu ba kueth gɔlä. Mëë ca i̱ cu ka̱m nɛmɛ ɛ cu nɛmɛ cu tɛnɛnɛ ɛ cu nɛmɛ kuŋ kuŋ kuŋ. Ji̱n ciek ɛn puɔ̱nydɛ ji̱n la dɔaarɔ. Run ba kueth ba wi̱c ji̱ jiöm kä mɛ kuth kɛ cɔwdun i̱ ci ŋu lɛl. Nɛ mɔ kɛnɛ la gaŋ kɛ tɔɔni kä ɣöö kä community. Kɛ ɣöö cɔwdu mi cäŋ cia kuɛn ci rɔ lut kɛ ba kueth gölä a cie muɔɔri kiɛ mäniku. Bi tekɛ ɣöö biɛ support ɛnɔnɔ kɛ ɣöö run ba wi̱i̱ a kuethdu. Tɔ̱ɔ̱ni gaatdi cia dual thi̱n ɛdɔ̱ŋ cia nɛn. Kä kɔ kä nɔmɔ kɛ dɔaar mään. Cɛ rɔ mi te yɛn kɛ dɔaar wuni mɔ wä la ciekdan ba ben kueth ni nhiamdu ɛ wudu dɔ̱diɛn. Ɛnɔnɔ jɛn ta̱a̱ nan tekɛ ni bɔ kä dɔaar kɔ bɔ. Ci na gua̱ny ni rɔɔdiɛn jɛn ɣöö ji̱ raan pi̱c. Mi nhɔk jɛ pi̱c ram mi cia dap, ram mi cia dap ci ɛ buar ɣöö ci dap. Kɛ yɛn tɛ buar yɛn ni wuni kɔn kɛn dap. Kɛ kui̱ci rɔɔdu kui̱ci tɔ̱ ciek. Kui̱ci ɣöö ci gat la dap kui̱di ci ram mi dɔ̱ŋ ŋi̱c dap ciek ɛ dap gatdä ci ɛ dap kueth dee ɣöö i̱ cɛ dɔŋ. Ɛ ji̱n ci dɔŋ kɛ ɣöö bi dɔŋ thil i̱ gat. Riet ɛmɔ wä ɛ thokdun. Bi kɔn kueth ala ci kɔn dap. But mi kini kɔn dap cu jiɛk wen nɛ. Ɛ ram mi cɛ dap paŋ wä lɔ lɛ ram mi ci dap. Ji̱n kui̱c jiɛk wä ba dap du gek jɔ a Kuoth. Riet ɛmɔ ɛ riet jiɛk. Ɛ riet Cɛytan, Cɛytan ci wä kä ji̱ mɔ. Cɛ riet ɛmɔ cɛ wä la lɔcdu kɛ ci bi ci gat bi nɛn. Kɛ ɛn mi go̱o̱r ci Kuoth ɛ bä kamɛ. Cɛ ri kɛ wun mi ci ciek rɔ bany piny. Mi wä kä män ɣɔ̱kiɛn la wee kuɛn bɛ dak bɛ wä wee dap bɛ thilɛ gat la wee ka̱m ni gat wun ɣɔ̱kiɛn. A jɛn ta̱a̱ wut ɛmɛ do̱ŋ la wee nɛnɛ i̱ yɛ ɛn cɛ nɛ kuɛn kɛ ciek mi dap. Kä jɛn bɛ kulɔ lɛl iŋu run mi wee kuɛn bi wä dap ni jɛn kiɛ bi wä ŋa̱r jɛn. Nɛ mɔ rien mi do̱ŋ dun ɣöö nɛnɛ ci Kuoth cɛ nhɔk kä ɣöö nɛnɛ bɛ biɛl a thokdun. Ji̱n mi go̱o̱ri ciek. Cu rɔ i̱ go̱o̱rɛ gat, i̱ go̱o̱rɛ gat, i̱ go̱o̱rɛ gat nɔ go̱o̱ri ciaŋ kɛ nhiam. Go̱o̱ri ciaŋ kɛ nhiam. Kɛn ta̱a̱ nan ŋääth rɔɔdu kɛ ɣöö nɛnɛ di tɔ̱ yɛ ciek di. Di tekɛ feeling ni kɛ ɣöö ɛn dap ɛ feeling. Mi lät wut ɛ kɛn ciek. But mi thil i̱ feeling gua̱a̱r tin ɛ ciek ɛ yök mi ci rɛw ɛ näk. Ci gat dee ben. Ci yɛn ci gat dee ben. So kä nyin kɔn gua̱a̱ni wä banɛ kä la raar. Gaadi la wä te dun a pic nyin kɔn diaal lät kɔn kɛ ti bɛc bɛc. Ci kɔn thil luth. Ci yɛn gat Africa ca yɛ pal lɔŋ. But dun wä thil ŋu. Jɛn ta̱a̱dɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wut mi kanɛ pal cɛ ya ŋäcɛ yɛ wut. Buar buar ciek. Ɛn dan la jiɛn bɛ cɔwdɛ wä pal baŋ kiɛ ba cɔwdɛ wä kueth kä bɛ biɛt. Jɛ la buar yɛn thilɛ yɛ buar. A dämɛ kɔn tëëkɛ män ti go̱o̱r wä nɛnɛ dee a dap kɛ gaat nuäärä. Tëëkɛ män ti go̱o̱r wä dee raan nyuur kɛ gaat nuäärä. Ba tëëmɛ tëëk ca kulɛ yɛl tha̱a̱ŋ nath. Bi ciek nɛn wi̱i̱ kä Africa wi̱i̱ kuɛn kɛ gat mi dɔ̱ŋ cia ri̱cdɛ. I̱ ruun mi ci gat dee jiɛn la wi̱i̱ kä ri̱cnikɛ. Ba riɛk kɛ ɣöö jiäkä jɛ kä yio̱w. Ci di̱t ni yio̱w ɛlɔ̱ŋ, di̱t ni nhök. Nhök first di̱t ni jɛn. Ɛ ɣöö bi cɔw rialikä. Kɔn dee kɛ kuëth mi guic cɔw di ɣöö bi rialikä ɛ kuëth dan guic ni kärɔ kɔn mɛn. Kɛ ɣöö mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱r kä dɔ̱ŋ thilɛ cɔw di thilɛ lat kɛ guic ni ti do. So ci dee baŋ la ci dee te baŋ la ci cɔw di ciɛ lät kä mi gua dee yɛ lät kä mi gua ɛn ni mi go̱o̱r ŋuat ɛmɔ dee yɛ lät kä jɛ. But duni wee run dee wee car wut ɛmɔ mi lan ni. Mi ci ca yɛ lät kä mi gua cu ciek ɛmɔ mi dɔ̱ŋ ci lät kä mi gua cuɛ gäk raar. Kä cu nyam mɔ mi ci lät kä mi gua cuɛ gäk raar tha̱a̱ŋ na gäk na raar. A yäŋ ni mal mi wa̱a̱dɛ mi ca läri. Kä dɔ̱ŋ ci cuɔ̱ŋ raan kɛɛl la wä kɛ gua̱a̱dɛ kɛ li̱w cä ŋäni giep nɛnɛ mi cäŋ cɛ lat jiäk kä cäŋ yiŋ wulɛ. Ɛn ɣöö bi wut bi car ɛn ɣöö ram ɛ cieŋ lät kä mi gua̱a̱r ni kä from day one. Yɛn a la lɛ kɛ giep ɛ giep nɔm bɛ lɛ wä nyuɔth bɛ kɛ tɛ̈th lɔcdɛ thilɛ jɛ kä yɛ yɛn guuni nuäärä. A jɛn ci thuɔ̱k ɛ lɔc män ɣän tämɛ kɛ ɣöö wut nuäärä jiɔ cäŋ ci wä lät mi thilɛ thank you. A cäŋ cɛ duɔ̱ɔ̱k wä jiäk run thilɛ lɛ wä ben jiök thank you nyama. Lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ mëë ci lät kä ŋä. Thilɛ jɛ. Kä yɛ mi lät kɛ duɔ̱ɔ̱r ciek mi lät di duɔ̱ɔ̱r yɔ ji̱n wut di lät yɛ kä ciek ci ciek a pät wec. Mi cäŋ i̱ ciek duɔ̱ɔ̱r jiäk bɛ wä wut ɛ dan ɛ cäŋ lät kä mi gɔaa. Ba ka̱m nɛ mɛ mi gɔaa cɛ lät kä ŋɛ wut ɛmɔ puɔ̱nydɛ cɛ nɛ wä pär wec mi ciek mi tekɛ ti̱i̱t. Bi ji̱ kök giee mi gɔaa lɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛn wun ti̱i̱ni ba inɔ ni kä Africa. A ji̱n homeless tëë di̱t di ba i̱ rialikä cäŋ ɛ giep ɛ cäŋ ti̱i̱ kɛ län bi kä bi ni thɔɔth dhɛn thi̱n. Ɛn ciek ɛ nhiam kiɛ nyam ɛ nhiam ɛ ci lät kä mi gɔaa ɛ ci cuɔ̱ŋ kɔɔr cäŋ ɛ ni giep ciɛ dee kukä. A ji̱n ɣöö ciek mɛ ca nhɔk bi naŋ ni ciek kä thuk cäŋ ɛ ni ɣöö ba i̱ thäri kä ciek thilɛ. Ti diaal tɔ̱ ni yɛn ɣööni nuäärä ŋa̱c yɛ kɛl ɣööni ni mi lät raan kä duɔ̱ɔ̱r ciɛ kathara. Ji̱n ɣöö ŋi̱ci ni ɣööni ni ram ɛ ɛ gat nuäärä. Dee lät kä mi gɔaa kɛ ruun dee ŋɔr lät kä mi gɔaa Kuoth te wä la̱t a rɔ̱dun kä ŋuak kamnikun. Ken wä mi ca jɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r i̱ guic ram mɔ ɛ la mi jiääk ɛ ciek ɛ mi i̱ kul wä ria̱ŋ kɛ nyin cikɛ nhiam. Bi kul wä kam ni ti diaal a ji̱n bi kul bɛ wä gi̱n ji̱ ɛ ciek ɛ nhiam. Thilɛ mi duɔ̱ɔ̱r mi bi lät kä jɛ. So kä di diaal tɔ̱ni kɛ cienɛni. Kɛ guic rɔɔdu pi̱c la woo cɛ rɛ mi nyin ku diaal cɛ rɛ mi kathara. Bi raan lät kä mi gɔaa lɔ̱ŋ rɛy tɛkɛdu cɛ yi bi nyuɔth ji̱n raan kä jɛ. Raan lɔaacdɛ kä jɛ cɛ yi bi nyuɔth ji̱n raan mi gɔaa kä jɛ bi yi guic la ji̱n useless kä jɛ. A tɛn ɛn tik mɔ kä män ci lɔcdiɛn cɛ dual. Ci lɔcdiɛn cɛ dual kɛ ta̱a̱ wuni la guic yini woo di cu nyuur nɔ baaŋ nɔ a thilɛ wut a didiɛn. A cäŋ guic i̱ wut bɛ la woo nɛn cäŋ lɛl a bɛ ni wut ɛ tɛkɛ du la dual ikɔ bi wut la rial kä kɛ ta̱a̱ ɛ dan ɛ cɛ rial wut ɛ nyam kä. Bi cu dual kä jɛ. Ko tini latdɛ kɛ ŋa̱t latdɛ kɛ buɔ̱m. Latdɛ kɛ riɛm nath. Kä run mi ken di cɔwdu mi ken yɛ lät kä mi gɔaa bä ŋot ɛ bä run ba ji̱ wä kuɛth. Kɔn män diaal tin ti te kä wäth cän wäl gua̱a̱mɛ ci lɔcdɛ cɛ thuɔ̱k kä yɛn wuni lɔcdɛ cɛ thuɔ̱k a to̱o̱l inɛnɛ. Bi wut nɛn la ɣöö wut pa̱ny kä ji̱ i̱ yɔm mi cɛ kuɔ cäŋ a jɛn cɔp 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 ɛ cikɛ di̱t ɛ cɛ dap inɛ ɛ tëë nɛnɛ. Män mi ci män diaal ca cɔw ca kä kuɛn kɛ kui̱dun yɛn wuni. Tëë ciek mi dɔ̱ŋ ca rɔm a ciek mani ni dhɔriɛn ni mɛɛdan ciɛ go̱r wä nɛnɛ dee wä kä wut kä wut ɛ ti wut ɛ. Go̱r wä dee pɛk ɛ jɛn cɛ ɔ kɛl. But kä ɣöö nɛnɛ tëë kɛ useless ni wuni ti ci rɔɔdiɛn kulɛ jek. La ɣöö kua wuni kua män kua kä lɔ wä di̱i̱m bi wä tɔ̱ɔ̱c kɛ mɛ ciekdu bi wä tɔ̱ɔ̱c kɛ ram mi cia mɛ ciekdu. Bi yɛ ci ciek wä lat jɛ yɔ bi jiöni jɛ woc rɔɔdu dhɔra. Te diaal tɔ̱ni yɛn wuni. Kä män ɛ kɔn tin ku yɛn la cɔl inɛ nɛ cok kä mamani. Cɛ lɔcdiɛn cɛ yar. A cäŋ a gan nuäärä mi dɔ̱ŋ dee wä lɔcdu la dual ji̱n ko di yɛn a tuɔɔm di cia. La nyɔk gɛ cäŋ ji̱n di yɛn te kɛɛl bia te kɛɛl bia nyɔk a thiak nɛnɛ. Bi jiö i̱ ku tuni kɛ ta̱a̱du kɛ ɣöö di̱t guäär ria̱k kɛ yɛn wän wän i̱ guäär ciek. Ni ɣöö bi män diaal bikɛ wä bikɛ te cɔw dhiec cɔw bäkɛl cɔw bädäk cɔw bäŋuan cɔw wäl ba gaat ba kä guil. Ɛ kulut yɛn wun nuäärä. Mi kän mi tuɔɔk kä generation nɛmɛ kɛ gaat kɔn. Mi kän mi tuɔɔk ɣän mi la na car ɣöö nɛnɛ tëë tha̱a̱ŋ män i̱ ci rɔɔdiɛn ŋuɔ̱t pa̱ny kɛ ɣöö jal i̱ bi wä bi ci cɔw nhiam mi ciɛ tuay kä cɛ pak ci wä kä rɛwdɛ cɛ pak ci wä kä diɔ̱ɔ̱diɛn cɛ pak. Run kɛ la wi̱i̱ a kuɛth kɛ naatɔ. Kä kueth ɛmɔ run. Ana bi kueth kɛ jɛ ɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ känɛ cɔw jal. Dɔ̱ŋ cɛ rɔɔd moc kɛ nyin kɛ dɔ̱ŋ yiɛn rɔɔdɛ kä piny kɛ jɛ kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ na cikɛ na kɛɛl jɔk. Kɛ ɣöö cɔwdu biɛ yian piny kɛ gua̱n jiäkni. Bi lɔcdɛ biɛ riet biɛ riet biɛ riet biɛ riet a jɛn guicɛ ni ji̱ cä guic ni ram mi dɔ̱diɛn. Ruɔl ku lo̱ pa̱a̱r kɛ mi nɛy di kän plan mɔ kän kɛn ɣɔn. Kɛ ɣöö kɔn ji̱ ruac ti̱ni ci nɛy ŋäc ɣöö tëëkɛ wuni la yiɛn kɛ kä piny bi ben na ben jiök i̱ kiɛ la mɛ kɛ duel Kuɔth, aleluya, kä dɔ̱ŋ ti̱i̱ kɛ gua̱n jiäkni, aleluya nhial. Gua̱n jiäkni kɛ piny. Kä män ni kɔn la wee kä TikTok. Bi yan kɛ wuni kɛ gua̱n jiäkni. Bi raan wä kiɛt kɛ diet duel Kuɔth, haleluya, amin, haleluya. Bi yɛn wi̱du wen bi yɛn ni thok du yɛ kɛ haleluya. Bi yɔ̱a̱n ji̱n lɛlɛ nɛnɛ wut ɛmɛ a ci wä kä ciekdɛ a ci wä kä gaatkɛ lɛlɛ nɛnɛ. Ɛŋä liŋɛ ɛ ciɛ ma jɛ kä yio̱w kä ŋä lätdɛ kä duɔ̱ɔ̱r. Kä di diaal tɔ̱ni. Yɛn wuni mi guici wun mi ci dɔ̱ŋ ci ciek ɛ nɛn. Ram ɔ ca wut ɛ ri̱t kä ciekdɛ kä mi guici wun mi ci gat kɛ lo̱k. Kä tëë kɛl ɔ ciekdɛ ɛ jɛn ɣöö ciek ɛ puɔ̱nydɛ jɛn cɛ lät. Ku ŋäcni jɛ ɣöö cɛ dhɔr cɛ yar. Gup thiecni Kuoth kä ruaadɛ. Yɛn gatdi ti ti̱tni ti wä ti do̱ŋ go̱o̱r yɛ yɛn cok kä mamani. Tɔ̱ni kɛ kɛn ci tuɔɔk kä nɛy. Okay. Kɛ kɛn ci tuɔɔk kä nɛy. Kuën tëëkɛ ti nyin ŋuan ti däk kɛ na. Mi guici cieŋ mi ci lɔcdɛ thuɔɔk kä wuni. Kɛ ti cɛ nɛn. Mi ci jiök ɣän lɔcdɛ cɛ thuɔɔk kä wuni. Ciakä mɛ ca nɛn, ciakä mɛ ca nɛn. Cɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ rɔɔd thiek kɛ wut. Ci yi bi la tuath ɛmɛn dɔ̱ŋ mi ken nyuɔ̱th yɛ ciaŋ mi gɔaa. Kä ji̱n mi ken wut mi ken yɛ yuɔth piny ji̱n wut la wä nɛnɛ ti wut nhial cɛ kɛ thayarɛ. Mi ca moc kɛ gath. Ciɛ run bi liŋ yɛn yɛ. Gua̱a̱ni ɣöö thayarɛ a nyuur a kän moc kɛ gath. Kiɛ ka̱n ni rit. Ɛnɔnɔ ti diaal tɔ̱ ti kɛn thi̱n. Yɛn wuni nuäärä. Ma dɔ̱ŋ bä la̱r yɛ mi duŋdun kuën pi̱c ra̱a̱ la nyuur. Mëë dan ciek nuäärä mi ciɛ kuɛn. Kä mɛn wuni pɛl pɛl. Gaat kɔn mi ci kɔn rɔm gaat tɔn mi ca lɔ guandiɛn. Kä ca kɛ ci wä ben yin wut rɛw dɛn ɛmɔ. Mi ca nyam kɛl kuɛn. Ala wä ɛ nyam ca kuɛn. Mi ci kä kan ŋot di kuɛ a jɛ la guandiɛn la wee rieŋ cɛŋ ɔ dɔ̱diɛn thi̱n kä gaat tɔn mi ci kɔn rɔm gua. La rieŋ thi̱n mi ji̱n wut pɛl. Gaat tɔn run ba guin ji̱ la wä ji̱n guandiɛn. Kä temɛ jɛn ɣöö cɛn dee kuɛn kɛ ram mi tekɛ gaat, ɛ cɛn dee kuɛn kɛ ram mi tekɛ gaat. Kui̱ci ɣöö ram mi man gan ji̱ kɛ ria̱ŋ thi̱n. Ɛ gua̱n gan jɛ la loser kɔ cɛ gaat rɔ ba̱ny piny kɛ kui̱ ŋuandɛ. Bɛ wä jiäkni ciek ba ba̱ny piny ba cäŋ jiäk bɛ wä duɔth dhɔn däär din ba yio̱k cäŋ ba rɛ̈t piny. Ji̱ ram mɛ mi ci cieŋ rɔ guälɔ ji̱ ram ci thiɔrɔ jiäk kɛ ɣöö kɛn gaat tɔn run ba rɔ ŋäcni ji̱ ca bi rɔ ŋäcni gua̱ndiɛn. Nɔmɔ kä wun pɛl pɛl lät kɛnɛ. Ci jɛn kä gaat ku mi lät kɛ kä ti cäŋ ji̱n mandiɛn la wä lät bä kä dɔ̱ŋ ci lät bä. Ŋot bä mi ba ka̱m irun ɛ gatdu mɔ. Bi yɛn ben cam kɛɛl yɛn jɛn gua̱n gatdu mi naan nuŋ la stepfather. Nɔmɔ ti thi̱n bɛ tet bɛ luäk. A kɛl mi ji̱ ram mi ŋäc bi ɣöö ciek ɛmɛ ca naam kä ŋäc ku ciek ɛmɔ jɛ wä ni ni ɣän cɛ wut ɛmɛ cɛ ŋäc mi kɛ tɛ̈th luaac. Bi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛnɔnɔ kɛ ta̱a̱ tɛth kä luaacdu mi tekɛ ji̱. Bi wut ɛmɛ mëë ci naam kɛ ciaŋ mi gɔaa mi tëë nyam mi gɔaa bi ɛ moc kɛ surprise. Mi ji̱n cieŋ mi ŋäc ŋuak bi ɛ moc kɛ surprise bi ruac kɛ nyam mi friendu bi jiɔn go̱o̱r bi cɔwdu ba surprise. Wut ɛmɛ dan cɛ kɛ lɛ kä ti gɔw. Wut ɛmɛ dan cɛ ŋä moc kɛ ciaŋ mi gɔaa mëë ci wut dee jiäk mëë ci ciaŋ dee jiäk kä kɔn cɔwdä kɛ ŋu kɛ ŋu. Jɛn ram mɛ dan ɛ ci ŋä calm down. Cɛ ŋä moc kɛ cier gɔw ɛnɔnɔ te mɛn ba moc kɛ ciaŋ mi gɔaa kä mɛn pɛl pɛl gatdi. Yɛn nɛy de kɔn la generation ɛmɛ. So mi ji̱k rɔɔdu dɔaŋdu mi tekɛ car mi gɔaa iruun dee ji̱ kuën ciɛk. Iruun dee ji̱ go̱r nyam mi gɔaa. Ci jɛn. Kam lɛ dee ji̱ ŋi̱i̱k ɛ ta̱a̱ ciek nuäärä kɛ ɣöö ciek dee yɛ yieen di̱t. Kä jɔw wä naan dee wäk kɛ ji̱ yɛn ciekdu dee yɛ yieen di̱t kɛ ɣöö ruɔl tɛn tëëkɛ tha̱a̱ŋ wuni ti dɔ̱ŋ thil raan man kä thil raan gua̱n kä thil raan nyiman. Yɛn i̱ tɔ̱ mi ci rɔ jiök ciek mi gɔaa mi thil i̱ mashakil kɛ jɛ. I̱ ruun mi ci ciaŋ mi gɔaa mi cɛ wä tuɔɔk. Ni jɛn dhɔrun ɛmɔ dee yɛn te kɛɛl yɛn jɛn ciek ɛmɔ. Ciek mi go̱o̱r kɛ jɛ ɛ ciek mi cier kɛ jɛ ɛn ɣöö bia te kɛɛl. Go̱o̱r jɛ ɣöö nɛnɛ bi ciaŋ mi gɔaa bia ka̱n kä wut kɛ ɣöö ŋu bia lɛl ɔ ci jɛn. Tik ɛmɔ puɔ̱nydɛ. Tiŋ mi gɔaa lɔ̱ŋ ko̱n ni di ciekdu. Dee yɛ luɔth kɛ ruun dee ji̱ kuën ciek kɛ dɔ̱diɛn. Nɔmɔ ti thi̱n kɛ gua̱a̱th ji̱ kɔn thi̱n ci kɔn ri̱c. Dɔ̱ŋ di yɛ wi̱c yɛn jiɛk tëëkɛ 40 ciek mɔ ti tekɛ ti wi̱c kä dɔ̱ŋ di tekɛ 30 ti te wi̱c. A 40 tɔ̱ni dɔ̱ŋ dee dɔ̱ ni 5 years a kɔ̱kiɛn. So 5 years a kɔ̱kiɛn tɔ̱ ji̱n wi̱i̱ kä 40. Ciek ɛmɛ wi̱i̱ kä 50. A guam guam wi̱i̱ kä 50 kɛ thi̱n a ŋuɔ̱t ɛ kɛ gɔɔy bä ci jɛn. Dee wä mi lätdɛ plan kɛ ciek mi tëë kɛ ram mi ŋäcɛ dee jiɔ ɛn a gör ciek cɔwdä bi tekɛ connection kɛ jɛ. Kɛ run kä wä kɛn kɛ mi wä kɛn. Bia bi duel a guɛl. Nɛ mɔ tëë thi̱n. La ciek a lar ci jɛn. Kä ciek lar jɛ kɛ tɛ̈th luɔc wutdɛ kɛ ɣöö kɛ ti gɔw ti kɔn ti ca la̱t kä jɛ ɛ cɔwdɛ. Mi gui̱i̱ ciek tëë kun kɔn kɔr ciɔadɛ kɛ ŋuɔ̱tdɛ tëë kɛ ti go̱o̱rɛ kä cɔwdɛ ti ka̱n la̱t kä jɛ ɛ cɔwdɛ. Go̱o̱r jɛ ɣöö nɛnɛ bi lɔcdɛ kɔn thuɔ̱k kä cɔwdɛ kɛ ti gɔw ti kɔn ca la̱t kä jɛ. Ɛ jɛn mi gɔaa mɔ run bɛ wä loc jɛ la mi gɔaa. Bɛ nyal bɛ wä go̱o̱r bɛ cɔwdɛ wä moc kɛ surprise. Nɛmɔ ti thi̱n kä kɔn kɔn ma nuääri la ran cɔwdɛ la ran a kuɔn ciek. Ci jɛn. A Europe mɛn te mi gua̱th diaal tin bɛ rɔɔdɛ cieny. Go̱o̱r jɛ wä nɛnɛ yɛn gat in nuääri kɔn cia ben kä Europe bia cieŋ kuädhä bia woc lɔcdun. Mi ci rɔɔdä ŋäc kä wä jɛ ji̱n go̱o̱r ciek. Bi duël bia rialikä. Duël bia kok thiri gɔaa. Bia pap nikɛ pap ala pap kɛ ciek duëlɛ. Kɛ ti bi̱i̱du mi gɔaa mi dɔ̱ŋ ci kɔk. Bi ciek bɛ yi guic bi rum ni kua kun di gɔw ni kɛn. But mi wa yi wä ji̱ kɛ ciek ji̱li kɛ wa̱r rɛy duëli kɛ jak kɛ puɔ̱nydu. Ɛnɔnɔ kɛ puɔ̱ny mi ŋuäny. Ikɛ thiri mi ciek kɛ duŋ ma thiec ji̱ni. Ikɛ ɣa̱lɛ mi ciek kɛ ɣa̱lɛ ram mi can kä ti kä Western world. Ciɛ bi nɛn ɣa̱l ti gɔw. Cɛ bi gɔaa kä ji̱ ci wut ci ciek wä ben. Rasa ni kun ŋuɔ̱ny ŋuɔ̱ny ni kɔn la ŋuɔ̱ny. Ɛn nɔ mi ci wut dɔɔr bi moc ala wä bɛ wut da̱a̱ rial ɛ kɛ gɔaa. Rasa. Ɛn nɔ go̱o̱rɛ ɣöö bi ji̱n kui̱ny kui̱ny. Rasa puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ ɣöö ba ta̱kä gɔaa ci bi päl mi̱em juaŋ nɔnɔ. Ɛn nɔ bi guic ciɛ kɛ dɛl mi ca muɔy ɛ di̱i̱ni. Rasa ni ji̱ rɛ kɔn. Kä ji̱n mi̱em bikɛ pa̱a̱r kɛ puɔ̱nydu mi ji̱n wut mi ci wä thar cɛ go̱o̱r bi mi̱em bikɛ bɛr lɔ̱ŋ wi̱i̱du. Go̱o̱r bi mi̱em bikɛ pa̱a̱r kɛ puɔ̱nydu. La wä la ba cuk a ŋa̱cɛ. Yɛn gat nuäri la bɛ cukɛ ŋa̱c cɛ kɔn man tämɛ. Mɛn kɔn kuec kɛ cukɛ la nɛy ka kuoth. Mi jäl ciek a bat bat go̱o̱r wä bɛ wä go̱o̱r kɛ wuni kɛ puɔ̱ny mi jiɛk la nɛy a kuoth. Cɛ yɛn wuni taydɛ kɔn go̱o̱r wä bia mi̱th. Wut la mi̱thɛ bi puɔ̱ny nɛ bɛ puɔth puɔth ci wut jäl a rɔŋ rɔŋ nɛnɛ. Irun puɔ̱ny ɛ la wä kɛn tɔ kɛl kɛn ciek ci ciek a bi lɔ wä dhɔt. La wä mi̱th ɛmɛ kuak ku diaal mi cikɛ mi̱th mi ci mi̱th puɔ̱nydɛ. Ɛ cäŋ ci mi̱th ɛ la wä bi riaŋ bä pär ni puɔ̱nydu kuak ku diaal bikɛ bä raar. Bä mi ci mi̱th kuak ku diaal bikɛ juut. Yɛ ciek yɛ wä nɛn yɛ kä dɔ̱ŋ ci yɛn go̱o̱rɛ nɔmɔ yɛ bi ciek rɔ wä bar kuɔ tëë tha̱a̱ŋ män ci digri tɔɔc ci kɛn ɛ ka̱m raar. Okay. Tha̱a̱ŋ män ci digri ci raan dee go̱r walɛ bi raan ci raan bi tëë ni da̱a̱r ɔ thilɛ wut. Ka thi̱n cɛ dee ɣöö kɛn wuni ci raan dee tɔ̱ɔ̱c walɛ ci raan dee tɔ̱ɔ̱c walɛ thil ciɛk. Ka thi̱n kɛn ɛ tɔ̱nɛ ku ɣöö lɔcdu mi tëë cuŋä. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn nuɔ̱ŋ na jua̱th ba lɔcdu mi ca yɛ ŋi̱eec kɛ dignity cie muɔri. Ɛ yɛn ti kɛ ruɔ̱n ci lɔc däm ɛ wä li̱k ɛ män dɔ̱ŋ. Okay. Kɛ guic män la wäni kɛn ɛ nyakɔ. Ɛ ɣöö cikɛ tɔ̱c kɛ wuni ci rim ci kɛn gua̱c. Mi guic ciek cɛ riöp cɛ riöp thok pɛn ɛ lɛp ci wäŋ kayɛdɛ ci ŋut tëë di̱c cɛ tëëkɛ ti ŋukä. Kɛ rim wuni ɣɔ̱kiɛn. Okay. Rim wuni ɣɔ̱kiɛn mi duɔɔni kɛ duɔɔni kɛ duɔɔni kɛ bi kɛn puɔ̱ny wä cur bi kɛn puɔ̱ny wä cur bi thar wä yuc ɣööŋ yɛ thar jambɛlɛ kɛnɛ thar kɛnɛ thar dɛɛlɛ cɛ moc kɛ nɔy. Bi ciek ku jal kɛ wuɔth yɛ ci thuk rɛc. Thoroni ti kɛn thi̱n kä kɔkɔn mɛn. Liŋa jɛ gɔaa yɛn wuni. Mɛn kɔn ci gura juer rɛy luɔm ka thi̱n kä wuni kɔn ci gura juer rɛy luɔm ka thi̱n. So kɛn ni tɔni kɛn tekɛ juath tɔ. Ni di kɔn ti nyuur luaŋ kɛ rɔɔdiɛn. Go̱r kɛ ni wun ti gɔw. Mi guic ciek nyuur dhɔrɛ ciɛ kui̱ny kui̱ny la bi raar la bi yiëë guic ciɛ gat duŋ tit. Ma ciek ma ca ŋi̱i̱c dignity ciɛ mani. Ji̱n mi ci dakä cɔwdu bi thi̱n nyuur wut puɔ̱ny bɛ ŋa̱c ni kä dhɔru ni kä läth bi̱i̱ni ku bi wä ji̱ ram mi tëëdi. Ti la ji̱ la kuɛk kuɛk kɛ thär ciɛ kɛ thär man plan ti ci wac ti. Kɛ ɣa̱a̱m ti ciɛ kɛ ɣa̱a̱m ɣam ŋa̱t kä ɣam gɔakni. Kɛ gɔɔk dan ɣam ni nan la law ɛ law nɛni. Cieŋ mi ɣaw mi ni law ɣamdɛ cieŋ mi law ɣamdɛ. Cieŋ ma cɛ tekɛ cɛ cɔw kɛl ca ɣam kɛ ca duac ca kɛ duac ca kɛ duac ca kɛ duac ɣamdɛ ca duac. Mi guiy cieŋ mi law dɛ ɣamdɛ nɛnɛ ca jɛn bunda bunda cuŋ kɛ ŋeec ni ciaŋ duac kɛ ni ɣam kɛ duac kɛ ni ɣam kɛ. Ciek mɛ puɔ̱nydɛ la wä la tiek kɛ ŋa̱t. Ti diaal tɔ̱ni yɛn ciɛ mari go̱o̱r wä bä kä nyuɔ̱th yɛ. Kɛ ti la tuɔɔk tɔ̱ni kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Okay. Tɔ̱rɔni ɛ kɛn ɛ go̱o̱r ko̱n ɛnɛ banɛ kä lat wä. Kɛ nyin kɔn gua̱n wä banɛ kä lat. Nyin kɔn banɛ kä lat ciɛ mari. TikTok dee yɛ thuɔk. Tɛ a kɔk kä ŋa̱t dee kä criminal Facebook. Thakä TikTok ni. Ɛnɔ. Tämɛ kɔn ca kɔn lo̱ŋ kɔn bä cɛ lɔrɛ kiɛ kɔn mama cukɛ mama ni a wa bia ben kä Europe cɔw cikɛ ben kä Europe. Gör kɛ wä bi na kuɛn kä Europe. A yeni di bi gɔaa ni rual Africa kiɛ bi gɔaa ni rual Europe a ban wä bä rual kä kɛl kɛ wä ti kɛn kä wä tiɛli kiɛn tha̱a̱ŋ kiɛn ti kɛn duëli tha̱a̱ŋ kiɛn lɛt kɛ. Ca i̱ bi lɛ jiök yɔ yi talpon i̱ ca kual ca i̱ bi lɛ jiök yɔ ca talpon i̱ ci ca rimdɛ ci jiääk. Ca i̱ bi lɛ jiök ca tuk duël ala wä gör kɛ yut ti kur bä kɛl dɔlɔr ca i̱ bi lɛ jiök wä ni görɛ wakä birthday kä Kenya kɛ bi yɛn diaal bia cu te kä Europe. Kɛn tɔrɔ ni mɛr rɔ̱dun moc kɛ two word kä wä nɛnɛ bi gɔaa ni kuɛn kɔn la kuɛn kɛ kä Africa kä wä nɛnɛ wakä birthday. Ɛn ca ɣä cɔl ɣän wakä birthday kä Kenya. Ɛnɔnɔ. A tämɛ ji̱n ciek gɔaa lɔŋ, ala ɣöö wut dan ca moc kɛ, Ca wek kɛ yio̱w ti kur bä tekɛ ciekdɛ. Te mi ca tɛm kɛ bieyni. Te mi ca tɛm kɛ wa̱a̱ri. Te mi Sweden dan pay ben raar. Te mi Sweden mɔ la wä ti ni kɛ kur bä däk. A la wä bi gaat ku päl. Jɛn ba yi wä jiök I love you, I love you. Cɛ rɛ mi jɛn pay tuɔk kä ciɛ tuɔk ni wal ti ni kɛ gaat thin I love you. Kuacä I love you ti diɛn mi dɔ̱ŋ di la wä leny ni I love you nhiam. Kuacä. Ɛ kɛl. Ɛ yɔ ba yi nyɔk mi ci yio̱w tun kur bä däk tun mi ci kä jakä yɔ. Na ben ki step a rɛwdɛ. Bi lini ɣöö nɛ baby dä. Ŋi̱ci ŋu. Ɛ wee yey ɛ tämɛ. Tëë mi ci ben ɛ tämɛ la wä kɔn. Tëë kɛ party mi wä nɛ thi̱n. Party wä nɛ kä Uganda. Party ŋu cakɛ lɛl ɛ manikiɛn ɔ. Ŋu cakɛ lɛl ɛ gua̱nikiɛn ɔ. Party mi la ben a lɛl kɛ ji̱ raar ɔ ŋu. Kä bɛ wä nɛnɛ mɛtdan ni cien go̱rɛ yio̱o̱ku. Ɛn cien go̱rɛ yio̱o̱ku mɛtdan ɛ jɛ kɔn. Cien go̱rɛ yio̱o̱ku go̱o̱n wä bi kɔn ran nyɔk kɛ wä kɔn ji̱. Bɛ la wä ben kɛ kuɛn bä dek ɛ tɔ̱ni. Wäliɛn bɛ wä kuëth ɛ diɛn ŋu. Yɛn gaadi. Ɛn dämandan ba luɔc ni duundɛ kɛ cɛ lar wä nɛnɛ yɛn nɛy di kɔn wä kä Africa. Kua ben kä nɛy kɔn ji̱ Europe. Bi gua̱a̱r ni kuëth Europe kiɛ bi gua̱a̱r ni kuëth Africa kɛ kuëth Africa. Ɛ long distance. So kuëth Europe ti ram a duel, ti ram a duelɛ. Ti ram a kɛ latdɛ, ti ram a kɛ latdɛ. So ɛn ni jɛn gua̱a̱r ni kuëth tämɛ. Kɛ kuëth mi ɛ useless. Kuëth Africa ɛn ɛ kuëth yu, ɛn ɛ kuëth Western world ɛmɛ ɛ kuëth mi ti yɛn ɛ company yɛn diaal. Kɛ jɛn ti ɛ company dɛ ciek mɔ ti wut ɛmɛ ti ɛ company dɛ. Bia rɔm kɛ weekend. Ɛn i̱ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ. Bi rɔm ni gem ni kun. Yɛn jɛ wut ɛmɔ. Ɛn Africa thilɛ gep kɛ wut ɛmi biɛ wä nɛn. La ɣöö bɛ cu bä ruac ɛn tämɛ nɛmɛ maar tëëkɛ juey. Ɛn mɛn gua̱a̱mɛ ɛn gör wakä birthday. Kiɛ ɛn mɛn tok ɛŋä duel ɛ maar thilɛ mi camɛ. Ala ɣöö lumi cu lɛkä kä limi ciɛ manikä. Kä dhiec. Ni ji̱n cieŋ ala la ga̱a̱ci. A kuɛn tekɛ rɛl kɛn a kuɛn mi thärual nyiee maar ŋa̱diɛn dee gɔaa. So ɣän dämandan cɛ kɔn ɣöö puɔm ram ma bä kä live video. Bɛ mɛndan ɛ guicɛ bɛ bä lat ɣöö mi nɔŋ dee gɔaa kɛ nyiti. Kɛ mi dee gɔaa kɛ kɔn kɛ ɣöö mi ŋuɔt di pi ci rɔɔd bi ŋuɔt bä mi ji̱n ciek tɔɔt. Ci rɔɔd bi ŋuɔt kä ca yɛ pen ɣöö nɛnɛ ci kuän kɛ gua̱a̱r nan ci nhɔk. Bɛ kua̱r cɔcdu gua̱a̱r nan ci nhɔk gua̱a̱r ci dee thi̱n kɛ ɣöö piny wut ɛmɔ piny bi thi̱n yɛ gan ma ti kɛ la̱t. Kɛ ɣöö ruaacni cikɛ bɛc. Bi kɔn ciɛɛr ɣöö nɛnɛ wä kɔn kä thuk. Bi kɔn ciɛɛr ɣöö bi ciɛ muɔl lät kä bä ciɛ mal lät kä. Ɛ yɔ puɔ̱ny ɛ yɔ mi ɛ ciɛ mi go̱r ɣöö nɛnɛ ɛ go̱o̱r ni la̱a̱p ɣöö bia tekɛ long time yɛn ɛ wut. Ya. Du ben kä jɛ biɛ ben guic rɛy köli biɛ wut mi tekɛ sukɛr kiɛ wut mi tekɛ kɛ kadɛ kiɛ wut mi thil kadɛ. Kɛ ɣöö ni kuan ni kɛ jɛ mi ca tɔt mi thilɛ kadɛ. Lanɛ cia kuän ɛmɛ pi cum mi pi duni ɣöö thilɛ kadɛ. Kɛn ɣöö kuän ɛmɛ cia wuɔr ɛmɛ pi jɛ wacɛ lɔ̱ŋ bɛ lɔc na rɛɛt. Mi ɛ wuɔr ɛ wut kɛ ɣöö mi bɛ na moc kɛ dɛk. Kɛ ɣöö wuɔr ŋi̱cɛ lɛ ŋu. Kɛ ɣöö wuɔr bi na moc kɛ dɛk kɛ wut mi kui̱ tɔ̱ɔ̱c, wut mi kui̱ nhök. Cä lɛ yɛ kɛ wuɔr mi la ya moc kɛ dɛk. Okay, yɛn wun tiɛt yɛ. Kɛ ɣöö walɛ ni mi bi ni ca liny gɔaa thil bi ni fɛl kä yɛ kɛ ɣöö duŋdun la yɛn män ɛ kuoth kɛ jɛ mɔ. Bia thär män bia kɛ wun ɔ bi ni luɔckun la wut jäl tɛ luɔc ni thalɛ cär kɛ nhial. Bi ni kɛ lɛ piny. Yɛn wut ta̱a̱dun yɛn wuni kɛ ɣöö mɛ ci yɛn män ɛ kum kɛ jɛ mɔ. Kä kum kɛ yɛ kä ci yɛn run lɛ laat. Ba kä lɛ piny. Kɛ bi wut mi thatay biɛ nɛn jɛ lɛ gɔm gɔm kɛ thil duɔ̱m mi te rɛy bathalonidɛ. Kä bɛ ben wee kueth ɛ kueth ɛ mɛn i̱ kɛ mɛn i̱ ti mɛn nɛn kä thil jɛn mi ba nɛn i̱ yɔɔ ciek puɔ̱nydɛ. Nɔmɔ ti thi̱n kä yɛ yɛn dɛŋ a thokdun. Yɛn wuni wun mi ca a la̱w a ciek i̱ ɣöö ji̱n i̱ bɛ rɛy tɛkɛɛdɛ kä bɛ yi ka̱m puɔ̱nydɛ. Kä bi puɔ̱ny ran bi wä thop a duɔ̱t tiɛ kä mɛn a kɔn la. Te la lɛl kä te la puɔ̱ny kɛn wä thop kɛ wut ɛmɔ dee moc kɛ riɛk mi cɛ dee nyɔk dee juɔr na ko lɛ ni yio̱w. Lɛ ni yio̱w dee tatdä piny ko cɛ lacdä cɛ yar. Tɛrɛ kɔn ku yɛn ka nɛn muɔr. Mi tharɛ mi ci poth. Dee lɔ dee tɛth puɔ̱ny muɔr. Ma mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ ti lät yɛn kɛ yɛn wuni nuäärä. Yɛ ca kul wä luɔth kɛ ji̱ i̱ ji̱n cɔw. A yio̱o̱k ka̱n ni a puɔ̱nydu a yio̱o̱kdu nɛ mɛn ɛ bi cieŋ ŋa̱cni jɛ bi tëëk ram kɛl mi te gägädɛ. Bɛ ji̱ cu thur kɛ piny. Ɛ kä Sara, ɛ kä Rebecca, ɛ kä Tabitha, ɛ kä nɛmɛ nɛnɛ kä mɛ ka̱n lɛl ɔ. Nɔmɔ kä yɛ. Yɛn wuuni nuäärä this time kä generation ɛmɛ ti kɔn thi̱n kɛ gaat kɔn. Thil ram bi yɛ pälikä. Wuɔrä jiɛk. Kɛ ɣöö ti mɛ mi cuali aliɛni ti kɔn ni ka ben dho̱k nyin ti kɔn ka ben ba na ben cieny ba ŋi̱th kui̱ kɛl ba rit bi na wä kä ti jiɛk. Bi go̱r ɣöö nɛnɛ ken ɣöö di loc la liɛni. So nɔmɔ go̱r kɔn ɛ ɣöö ca kɔn ɣöö kuɔm bi ji̱n cieŋ wä ben kä Europe. Telephone du bi wä kä Facebook du bi ɛ go̱r ɛ ŋuɛt du bi ɛ go̱r ti ɛ duälɛ. Mi ɛ ram mi te kä hotel bia rɔr run yor hotel kɛ ɣöö thil ram bi lɛ kueth run kä Africa nɛnɛ ɛ yio̱o̱ ci duaŋ nan ben. Ɛ yio̱o̱ ci duaŋ nan bɛ yi cu ja̱a̱r ɛ wi̱i̱ni. Ti do̱ŋ ca i̱ bi lɛ kuɛth i̱ ji̱n duaŋ ca i̱ bi lɛ kuɛth i̱ thi̱n ɛmɛ nɛnɛ. Ɛ cuk mama bia run cu riɛw thi̱n ci jɛn. Nɛmɔ a wä kä Africa ba i̱ lɛ wä kueth bia lɛ wä te kä hoteli ba duɔ̱ɔ̱p dan ɛ bä kɛ na kä nuääri ba lɛ päl ba wä te ciek di̱t i̱ bänä i̱ cɛ kuɛn ɛ gat duŋ ti̱i̱t. Ɛ ka gua̱a̱mɛ nɛn bia lɛ wä te luɔt luɔt. Ɛn tämɛ gua̱a̱mɛ kä Western world gua̱a̱mɛ naŋ ni kä hotel. Thilɛ nuääri guic yɛ. I̱ area ti yɛn thi̱n bia cu ja̱a̱l thi̱n yɛn cɔwdu ku yɛn yin naŋ nikä naŋ ji̱ nikä. Ba nɛn i̱ thuɔɔrkun kä Facebook. Ti diaal tɔ̱n ti kɛn thi̱n. Mi go̱o̱ri jɛ bi ɛ guic dämandan video du ɛ video mi gɔaa pa̱ny kɛ ɣöö kulɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ɛ ram mi go̱o̱r ciek bɛ dhil ben kä Europe. Ɛ ram mi go̱o̱r cɔw bɛ wä kä Africa. Mɛn kɔn go̱o̱r kɛ cɔw mi go̱o̱r ben kä Europe ben kä Europe. Go̱o̱r wä kä Africa bi wä kä Africa. So kɛn diaal tɔ̱n te kɛn thi̱n. Ɛnɔnɔ go̱o̱ri ɛ kä Belgium bi jek. Go̱o̱ri ɛ kä Paris bi jek kiɛ New Zealand kiɛ London kiɛ Norway. Norway thilɛ wuni mɛn la problem. Ci na bä thi̱n. Wä na kä jɛn a wee cɔal i̱ New Zealand ɔ kɛnɛ Belgium kɛ jɛn a Paris kɛ jɛn a New Zealand kɛ jɛn a Scotland kɛ jɛn wee cɔal i̱ London ɔ. Kɛn guäth kɔn ti kɛn thi̱n. Cɛ jɛn kɛ wee dan jiɛn kɛ na thi̱n la cɔal i̱ Greek, Greek. Greek wee ci dee lɛ wä ti thi̱n bä bi lɛ wä ni thi̱n Greek ko tik dee bɛcɛ. Kuɛn ɔ bi ci rɔɔd cu wil liɛ kɛn guɔth thi̱n ko wuni bä ci jiäkni kɛn kɛn diaal jɔk. Ɛnɔnɔ ci jiäkni diaal kɛɛl ɛnɔnɔ. So ɛn a nuääri. Nyɛn duɔ̱ɔ̱p dan diɛ lar yɛn ɛmɔ. TikTok dee yɔn ni ɛn duɔ̱ɔ̱r a gɔɔ ni ta̱a̱ kä TikTok nɛn. Ta̱a̱ kä TikTok nɛn. Yep. Yeah, ɛn ma dɔ̱ŋ diɛ lar yɛ diɛ jiɔni yɛ wä nɛnɛ. Thank you, sister. Ma dɔ̱ŋ diɛ lar yɛ. Kɔn mɛn tikdan ca yar wän. Ni di kɔn dɔ̱ŋ ruac kɛ wee kɔn cuk mamani. So ji̱n cieŋ mi luäŋ rɔɔdu a luäŋ rɔ. Cɛ yɛn a luäŋ rɔɔdu kɛ ciaŋ. Bi nyuur duelu. Bi rɔ rialikä wut bɛ ben ni kä ruaadɛ. Wut bɛ ben ni kä ruaadɛ. Bi ki̱n puɔ̱nydu mi ken ni yar. Kɛ wi̱i̱ kui̱c ɛmɛ ci tharu mi ci lɛp ala bap. Ala tharu mi ci lɛp ala bap ci wut ɛmɛ ɣɔn ɛ wal ci wut ɛmɛ ɣɔn run kui̱c jiɛ kɛ rim wuni. Ci jɛn rim wuni dɔŋ kɛ na. Ɛ cäŋ ni andɛr wi̱i̱ dumä ti thi̱n la rep kɛ rɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö ɛ rim mi dɔ̱ŋ ci ri̱cdu. Gɔaa ni ram mi dɔ̱ŋ guur yɛn rɔɔdun. Ram mi guur yɛn rɔɔdun la gur. Jɛn gɔaa ni jɛn kä duaŋ mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ mi la guur dɔŋ. Ci jɛn duaŋ mi di̱i̱t mi la guur dɔŋ. Cä nyin ku diaal. Cä kɛ dee rialikä dee yarikä. Guɛcɛ kɛ kɛn dɔŋ di kɔn ni wä kuɛn kä Africa. Ba nyam mi tɔt ba guic la woo a duaŋ kä nyam mi duŋ tit lɔ. Gua̱n ni ram mi ri̱cdu mi bi thee run kɛɛl. Cu lom ni ugly kɛ mi wi̱i̱ lom ni ugly kä ji̱n beautiful. Bɛ ji̱ wä jak mi yɛr ji̱ ci jɛn. Kɔn di ruɔ̱n ti̱i̱ni ci kɔn ji̱n ram mi ugly wä tɔ̱ɔ̱c kɔn kɛ jɛ. Never. Cɛn wan Nyakim mɛ puɔ̱ny nɛmɛ cɛn dee yar kɛ akli. Wun mi akli. Cɛn dee tɔ̱ yɛ mɛn dɔ̱ŋ. Ŋuɔ̱n ram dee ŋuɔ̱n ram te baŋ nɔnɔ. Wun mi akli kui̱ lɔ lani. Kɔn ka rɔ mɛ kɛ makeup. Thilɛ makeup ben kɛl. Kɛ kar rɔ mɔ kɛ Snapchat. Kɔn ba kä la video. Cɛ rɔ mɔ kɛ Snapchat. Never. Jɛ reality puɔ̱nydä. Ɛ yɛ mi wä na kä sur ni a. Gua ka̱ny mi dan. Bɛ rɔ mɔ kɛ Snapchat. Gua ka̱ny mi dan. Ba nu ba kä la video. Ba puɔ̱ny wä nɛn wä a reality. Jɛn an puɔ̱ny an nya yɛ wä nɛmɛ. Ciɛ puɔ̱ny wä liɛm kɛ computer. Ciɛ puɔ̱ny mi wa kum kɛ computer. An puɔ̱ny nɛmɛ. Ciɛ puɔ̱ny mi wa kum computer. Kɛ ba kulɛ ŋa̱c kɛn wun wɛri wä tëëkɛ män män puɔ̱ny dee ti ci kuth kɛ cak. Män män ti ci kuth kɛ cak. Canɛ wa kä la video kɛ makeup. Never. Puɔ̱ny yɛ nɛn. Thilɛ makeup. Ɛn kɛn. Makeup la naŋ a tam. A ti kɛ 1 hour. Kɛ latdɛ. Thilɛ tam kɛ makeup. Wa tekɛ tam kɛ makeup cɔl ru bay. Makeup di nya yɛ la ra ŋäcɛ. Ɛnɔnɔ. So ɛn dee jiɔni yɛ wä kɔn ca kɔn moc kɛ fuɔmɛ gat kɔn. So thiec dee jɛ nɛ yɛn gat kɔn dɔŋ tekɛ Europe kɔ ca ciɛ dhol mɔ. Ji̱n dämanan ciɛ lar ɣöö nɛ bia kä Europe cua lo̱w kä Africa. Kuäthä danɛ tëë yɛ. Rasta ni kun kɔn ci mɛ bia kä ŋuɔk jɔk. Kɔ ci ni rasta mi bi ŋuɔ̱ny ba wä duac thokdu. Ci ni kɛ go̱r. Go̱r ni wun mi bi wut a rial kɛ gɔaa. Kä bɛ piny ni nɔmɔ bɛ lak bɛ clean. Bɛ ni ŋuɔ̱ny riak. Ɛnɔnɔ. Mi wä ciek bä mi wee ŋuɔ̱ny bä kɔbɔ kɔbɔ lar yɛ bä. La wä kɔn dial nyin kɔn dial banɛ kä la raar. So ɛn tämɛ nɔmɔ ɛ jɛn go̱o̱rɛ kɔn ɛnɛ. Kuëth dan tekɛ TikTok. Kuëth dan tekɛ yɛ. Bi män ni nyin ŋuan ni kɛn lɔŋ bi ɣɔdiɛn bar. But bi ŋuan ni kuëthun kɔ thilɛ nyam mi kuëth yɛn ɛ. Kä thilɛ ci kuëth ni yɛn kärɔɔdun. Kä mi dan wa lɛt kä Africa. Kä mi wa lɛt kä Africa yɛn dhɔl Africa. Yɛn wä cia kuɔn kä kɛl. Yɛn wä bi muɔl limikä, bi rɔɔdu limikä, bi cak cak bi di̱t bi rialikä. Bi ŋuäni kuɔn Europe, kɛ kuɔn Europe thilɛ kuɛn diaal tɔn, thilɛ wä bi duel yuɔr piny, thilɛ wä di̱t bi go̱o̱ri ram mi te duelɛ. Wun mi te duelɛ bi go̱o̱ri jɛ. Wun mi te kä hotel bi ŋa̱cni jɛ wä nɛnɛ mi kɛn ɔɔdɛ jiäk kä luäŋ rɔɔdɛ. Biɛ guic gua̱th kɔ liep ni warɛgakni. Bi cɛ kulɛ wä cäŋ. Okay, bi kulɛ wä ɔ ta̱a̱ nan tekɛ jɛ. A tam bi jɛ naŋ tam kiɛ tam a dɔ̱ŋ bi jɛ naŋ a short life kiɛ short time. Nɛ mɔ ti thi̱n cɛ jɛn. Ɛn cɛ jiɔni jɛ wä nɛnɛ. Ma̱a̱th jɛ mɔ go̱o̱r jɛ wä nɛnɛ kɛn ga̱a̱di. Go̱o̱r wä bia wä kä car mi gua̱a̱ kä yɛ yɛn diaal ciɛ go̱o̱r wä nɛnɛ. Bia wä kä car jiäk mi kä go̱o̱r yɛn gɛ pi̱c. Ɛn cukɛ mamani raan a ŋäc wä nɛnɛ mi ki̱n dap. Cu ram mi ci dap cuɛ dɔl i̱ kɛ ɣöö cɛ dap. Bi yɛ kɔn guic ni kä thiɛɛr ɛ ɣöö nɛnɛ mi dee yɛn ɛ gurɛ. Kiɛ dee yɛn i̱ dɔ̱k guɔ̱ɔ̱r ikɛ bi kɔn guic bi wä kä jɛ la wä ciɛ kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö ɣän ɛŋu wakä ram mi di̱i̱t ɔ mi naŋ thi̱n ɔ ɛŋu. Kiɛ mi naŋ thi̱n ɔ ɛ mi bɛ ŋa̱w lɛɛl ikɛ jɛ. Kɛn diaal dun ji̱ ca cum ram mi dɔ̱diɛn. So gua̱a̱ mɔ mi go̱o̱r rɔ bɛ bia kuɛn yɛn jɛ ɛn ciɛk ɛmɔ ɛ cia rɔ nhɔk yɛn da̱a̱r rɔ diaal. Ala ɣöö thil ram mi dɔ̱diɛn. Nɛ mɔ ɛ jɛ nɔŋ diɛl lar yɛ wä ciɛ manɛ kɔn diaal. Kä yɛn nyi̱di mi dɔ̱ŋ bä lar yɛ yɛn ji̱ tiɛɛl mi ji̱n guic rɔ ti̱i̱ kɛ tiɛɛl cu kuän. Mi guic jɔ ji̱n gua̱ndar yio̱w cu kuän cu wä rum ɛ buar. Mi ba tiɛɛl wä ji̱ kɛ run kä mëë ji̱n wut bä ɛ ji̱n gua̱ndar yio̱wni cu kuän tɛni nɔnɔ. Ala wä ram mi buɔy lɔc kɛn ram buɔy kä run ku kuɛn. Wun mi gua̱n ti̱i̱lä kɛn ciem mi gua̱n ti̱i̱lä bi ɣɔr in ku kuɛn. Wä bi kɛn da̱rkiɛn bi kɛn ɣɔw mat piny bi kɛn gɔykiɛn bi kɛn ɣɔw nyɔk mat piny kä nɛy ti̱ni. Kɛ ɣöö te mi rual na mi ci wut thiec ba lar ɣöö thil duɔ̱ɔ̱r. Kä mi ci ciek thiec ba lar ɣöö thil duɔ̱ɔ̱r. So kɔn mi dee kɔn a pi̱c cɔwdu dee yɛ mi kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä ciɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ɣöö thil jɛn duɔ̱ɔ̱r jɛn ɣöö kueth kä kɔn la kɔn ran kueth kɛ jɛ. Ruac mi ci ruac mɔ la kɔn ran kueth kɛ ɣöö wut mi kɛn yɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ba wee ŋu kini cɔwdu moc kɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ jɛn. Nɛ mɔ ru la yɛ wiaa kueth kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ni kɔn mɛn banɛ ruaacni banɛ kä tit ti kɔn duŋ latkɛ. Banɛ kä tit ɛ gua̱a̱ kä ruaacni kɔn ci wa̱a̱ wä kä ti kɔ̱kiɛn ti duŋ ciɛ kɛn kɔn duŋ dee kɔn thi̱n. Nɛ mɔ jɛn ɛ go̱o̱rɛ kɛ ɣöö ba lat yɛ wu yɛn ma Nuäärä. So tiek go̱o̱rɛ ɣöö banɛ jɛ cieny. Temɛ wi̱c mɛ go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ banɛ tiek banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ ɣöö ciek gua̱a̱ ni ɣöö bɛ te kɛɛl ni cɔwdɛ. Kɛ mi ji̱n wun mi lɛɛt gua̱a̱ ni ɣöö gɛmnikun ɛ kä te thi̱n. Ciekdu gɔaa ni ɣöö biɛ moc kɛ gɛp bi lɔcdɛ tɛth. Mi ci ciek kuk gɛp ji̱n wut ɛmɔ bi kulɛ go̱r ɣöö biɛ ka̱m juɔ̱r. Ci nyin bi gɔw. Kä ca i̱ nam ɛ ciek kɛ ɣöö bi ciɛn bi gɔaa. Mi ca i̱ luäk ɛ ciek go̱r ɣöö nɛnɛ ci ciek mi ci bi pul tiek kɛ nyam mi nhɔk kä mi tiek kɛ nyam mi ci ɛ go̱r ɛ ciek. Ci ruɔd moc kɛ ɣöö nɛnɛ bi lɔ tekɛ kɛth. Ku go̱r nyam dan ɛ nhɔk i̱. Bia yo̱o̱ te kɛɛl cu lɛ go̱r ciek. Kä mi ca jiök nɛnɛ ma cɛn ciek di̱t dee go̱r. Ɛ ji̱n ram naan ji̱n ci ciek di̱t dee go̱r kan ni jiök i̱ go̱r ciek di̱t ɛ cɔcdu. Ɛ cɔcdu bi ciek di̱t go̱r ɛ cɔcdu ci ciek di̱t bi ciek bi go̱r. Ci jɛn kɛ ti na kɛ different ni. Different ni kɔn tekɛ na kɛɛl. Bä ti kɛ la ɣöö ji̱n ciek mi go̱r ɣöö nɛnɛ bi tekɛ wun mi tɔt. Ɛ cɔcdu mi ti bi ti kɛ wun di̱i̱t ɛ cɔcdu. Ti diaal run go̱r ran kɛ ti ci ran go̱r la ɣöö nɛnɛ jiök ni ran ti ji̱n wä thin guamɔ. Ci jɛn kɔn mi ban tekɛ rɛy Europe guamɔ ci jɛn gat Europe. Tiɛkdun kua rialikä mi go̱r in bia kuɛn tiɛkdun kua rialikä. Tiɛkdan kua yuɔth piny. Mɛn kä kɔn bi ben bia raan jiök ɣöö nɛnɛ cianä jɛ nɛ kä cianä jɛ nɛ. Kä ji̱n ciek nyama ji̱n cu ruacni lɛ liŋ kä ji̱n dämaar cu ruacni lɛ liŋ, please. Dämaardun cɛ yɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱p bi ben kɛ na kä yɛ. Cɛ lar ɣöö wuni cikɛ ben kä Europe tëë män ti go̱r tëë wun ti go̱r mɛn ba thil gua̱c jiäkä kɛ. A yɛn puɔ̱nykun mi ti̱i̱ kɛ cɔw mi go̱o̱ri cu lɛ wä kä Africa. Ku rɔ di go̱o̱r raan kä Europe biɛ ku ti̱i̱t ɣöö ram ɛ ram bi yɛ naŋ taam kiɛ cɛ yɛ bi naŋ taam. A ram mi te duëël kiɛ ram mi te kɛ la̱t kiɛ ram mi te di̱t di bi ŋuɔ̱ɔ̱r ram mi te la̱t kiɛ bi ŋuɔ̱ɔ̱r ram mi bi wä rual wä jäkä jɛ. So ruac ɛmɔ cɛ tuɔɔk kä dämandan kä cɛ kɔn la̱t puɔ̱m mi ci nu. Thank you dämandan. Bi ram mi jɛ wä guic ni kɛ guicdɛ kä wä nɛnɛ. Ram bi ku ben kä Europe bi kua riɛl ciɛn wun kä. Mi ji̱n ram mi te duëël mi ji̱n ŋuɛt te duëël. Kua gem kɛ dhɔl Africa. Ti ci na däk däk tɔ ca tuk duëël. Mi bikɛ wä rɔɔdiɛn ku kuɛn kä rɔɔdiɛn. Ku ɣöö tëkdiɛn ji̱ kɛn yar. Ɛ tɛn ji̱ ti diaal ba ku ka̱m yɛn dhɔl Europe. Yɛn dhɔl Europe pua̱nykun. Ba wä ka̱m yɛ. Ɛnɔnɔ ku te dap dhieec, dap bäkɛl, dap bärɔw. Dap bädäk ɛnɔnɔ mi ci dɔw di ji̱ raandu mi bia nyuur kɛɛl. Bi duun rialikä biɛ Kuɔth, biɛ Kuɔth kä biɛ nyuɔ̱th la̱a̱m bi gua̱a̱ bia tɔ̱ kɛɛl yɛn jɛ. Thilɛ riɛk ɛn ɛmɔ. Duundɛ ɣöö nyiee maar jɛ lar kɛɛl. Wut mi cäŋ cia däk piny. Thilɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö biɛ wä kuth yio̱k kä la̱a̱c. Ɛ mëë ci ka̱m yio̱kä. A ci ka̱m pek ɛmɛ nɛnɛ. Thilɛ kɛ puɔth. Kɛn yio̱k ɛ tɔ̱. Thilɛ kɛ puɔth raan kä mi ɛ duɔ̱ɔ̱r. Jɛ lar ɛ kɛl kɔn ɛ ti ti nyuur gua̱a̱m ti mi la lat kɛ nikɛ kɛ ti ca lat kä wuni. Ni yɛn rikun diaal dee yɛn kɛ päl. Kɔn ɛ ti ci dak. Ci wut nööŋ kä Africa cia bä dap. Ci cie man luäŋ kɛ rom ci man nööŋ gua̱a̱m dɔ̱ŋ cie nööŋ thi̱n. Ci bä rɛɛk ci wut nööŋ gua̱a̱r dämɛ ti thi̱n. Cie rialikä kä tɛm jäl män kɔ̱kiɛn kɛ jɛ. Kä ci raan dee mɛ wä kä live. Mä tuɔp a lɔcdu yɔ bi ka̱n ni talpon bi yɔt kä. Kiɛ cia rom yɔ bia diɔ̱k yɔt piny bia kuëth bi lɔcdu piny. Ɛ wä bi raan dee jiɛn ni bi raan wä kä Facebook kɛ Facebook bä public cɛ gɔaa. Ci wut dee luäŋ a jiɛn ni wut luäŋ ŋiɛ kɛ inbox. Bi kueth ji̱ wut kɛ inbox. Kiɛ kueth yɛ kɛ lɔcdu. Luäŋ wut cɛ mi gɔaa jäkä. So ɛn dee lar yɛn mɛn kɔn do̱ŋ la ya wi̱i̱ a jiök ɛ tiet. Ɛn cɔwdu. Bi kueth ni ɛ. Cɔwdu cɛ nɛ ma lɛl ɛn ji̱n ciek mɛ ji̱n ciek idiot. Mi gui̱i̱ ciek wëë cɔwdu kueth kä cɛ cɔw kɛ kueth. Ciek mɛ dhɔl ni ji̱. A lat yiëë gɔaa. Ɛn ni nyakɛ ma. Ciek mi kueth cɔwdu. Mi cia te kɛɛl yɛn jɛ. Kä cä cɔw kɛ cä kɛ kuɔth cä kɛ naŋ kä social media. Kuël wä naŋ ni cɔwdu kä social media ɛ ji̱n dɔaar. Kɛn ciɛk ɛmɔ ɛ ji̱n dɔaar. Mi ken yɛ luɔc ɛ ken yɛ luɔc bɛ kuël ŋa̱c ɣöö i̱ cɔwdä i̱ ca kueth. Ëë cɔɔc cikɛ duëël i̱ ca kueth i̱ ca lo̱k ɛ gua̱n cua. Biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cäŋ ti kɛ, cäŋ ti kɛ wundu kuɔr. Ci wundä mɛ ben kä ji̱. Kɛ ɣöö ba wä nɛnɛ ëë ram mëë kuoth cɔwdɛ dɔ̱ŋ bɛ cɔw mɛ bɛ nyɔk kuoth. Cia nɛ na do̱r na ni rɔɔdiɛn, do̱r na ni rɔɔdiɛn. Ji̱n cɔwdu cäŋ jiɛkɛ ɛŋ a kɔm a ca kuoth ram mi dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö run bi thilɛ gua̱a̱th rɛy ri̱cniku bi män diaal ji̱ ku kueth kɛ ji̱ run. Mɔni ɛ nyiee mɔɔri ba ji̱ ku kueth kɛ ji̱ run. Ɛnɔnɔ. Nɛmɔ diɛ lar yɛ ɣöö nɛnɛ kɔn män nuääri ɛ kɔn gaat kɔn kiɛ gaat mani kɔn ɛ kɔn cä wiaa moc kɛ jɛ luaac kä Facebook. Bi gan nuäärä bi ɣä pual i̱ go̱o̱r i̱ nyin kɛ kä yɔ mi ca kɛ jur kɔ kɛn ciɛ kɛ kɛn ja̱ŋ kuɔ män kɔn ni ŋi̱i̱c ca kɛ daap gat ja̱ŋ. Mi ca kɛ daap gat ja̱ŋ kɔ caŋ kɛ jiäk kɛ ja̱ŋ an tämɛ. Bi ja̱ŋ nɛn bɛ tuɔɔk bɛ rɛy nuääri mɔ tɛɛdɛ kuakɛ. Kä ci cieŋ nuääri bi nɛn biɛ raar kä public. I̱ bɛ ja̱ŋ mi cikɛ dap kiɛ ciɛ ka̱m kuak. A bɛ bɛ nɛn la wä kuäthi ɛ thilɛ jɛ. Kiɛ ci guɛth Africa ni ti ci dap gaat. Ci bi nɛn la kuäthi ɛ mi la ben kuäthi ni gaat nuääri kɛ jɛ a di̱t ŋu. Wee kɛ yɛn nuääri kɛɛl kiɛ wee di. Ciɛ yɛ yɛn nyit nuäärä. Mi la ben kuäthi gaat nuääri kɛ jɛ mɔ kä dɔ̱ŋ ci dap kɛ gaat juri, dɔ̱ŋ ci dap kɛ jur. Kä dɔ̱ŋ ca i̱ tɔy ciɛr jur. Kä cieŋ kɛ ni ɣöö bi raar bi gaat jur ben kueth i̱ kɛ ɣöö ca i̱ la̱t jiäk. I̱ yɔ mi cia kulɛ wä gak i̱ yɔ yɛn gaat nuäärä bi kueth mani ciɛ mani. Nɔmɔ duer jiɛ alɔŋ kä yɛ yɛn män nuäärä. Mi cia dil ka̱m raar kä ca lɔcdun töl jur. Kä yɔ mi ca wä ben lɔcdun ba ben töl nuääri bia ceri kɛ nyaŋ kɛnɛ yaŋ kiɛ kɛnɛ raan. Ci yɛn nyuur tuath lɛ yɛn ti ni cuŋä. Gat di dhuaarun di yɛn tiɛ kɛ dholi ti gɔw ti doŋ. Bi raan a wä ca run wä ram mi ciŋ lät kä mi gɔaa. Ɛn cɛn a bi lät kä mi jiɛk run bɛ wä col. Tiɛ kɛ dholi ti gɔw pa̱ny ti la dholi nuääri. Ti lat kɛ ciaŋ mi gɔaa kä nyɔk kɛ ji̱ nhök. Kɛ ni ti jiäk ni kɛn lɔ̱ŋ kɛ wä ti kɔn ɛ different. Tiɛ kɛ män ti jiäk kɛ män ti gɔw. Tiɛ kɛ wun ti jiäk kɛ wun ti gɔw. Ci yɛn ti diaal tɔn ti kɛn thi̱n. Ci kɔn rɔ rum mäc kɛ ruɔl kɛ jɛn ɛmɔ. Ɛnɔnɔ. Ti diaal tɔni go̱r kɔn kɛ ɣöö nɛnɛ banɛ kɛ la nhiam. Okay. Ɛn ni mat mi Sara ba bä lo̱c duŋ dämandan jɛn ti ɣöö nɛnɛ cualɛ wä kuɛn kä Africa. Wuni kɛ ti. Ɛn kual nyuɔ̱ni yɛ ɣöö nɛnɛ pi̱c mɛn kɔn dee kuɛn kä Africa kɛ ti ci ku thuŋ ŋuaŋ bä. Cikɛ dual ɛ cäŋ bi raan Europe lɛ ɣɔn. Bɛ ɣɔn kɛ diw bä, but bi ŋuɔ̱n ni jɛn kä ɣöö nɛnɛ ti yɛn ti tha̱a̱ŋkun kɛ lät. Ɛ ɣɔɔ tëël pi̱c dee yɛ pa̱a̱r kɛ ɣɔɔ tëël ani yɛ jur kä Africa thilɛ dɛɛk ɛn ɛmɔ. Mi ji̱n ciek ciɛ nhɔk ɛ ji̱ ca ɣɔm kä ɣöö nɛnɛ ɛ ɣɔɔ tëël Europe dɔ̱ŋ tëë ŋuan yio̱o̱kɛ. Ɛ ɣɔɔ tëël Africa ŋuan yio̱o̱kɛ kä kuth kɛ yi̱ thi̱n li̱ŋni ɣɔɔ dɔaŋ kä dɔ̱ŋ bi gaan man bikɛ ɣɔɔ ben ni yɔ bɛ cieŋ min jur. Ɛnɔnɔ kä ɣɔɔ tëël Europe guɔ̱mɛ ɛ jɛn ji̱n kä ruaadu. Yɛn jɛn cɔwdu. Ɛnɔnɔ. So ɣɔɔ tëël Africa mi kui̱ guic kɛnɛ ɣɔɔ tëël Europe ɛ ŋa̱diɛn tekɛ yio̱w ti nyin ŋuan kɛ ɣɔɔ tëël Africa bi gaan man bikɛ juɔ̱t cieŋ bɛ go̱lä. Kɛ ɣɔaa ci ciek dämadiɛn cɛ ben bi na mi̱th cieŋ. Kä ba i̱ kueth bä ca i̱ bi naŋ raar. Kä ɣɔɔ tëël Europe gua̱a̱mɛ jɛn ji̱n bi ɛ jur bia ja̱l mi tëëkɛ nɛy ti bi ben kɛ ɣɔɔ ŋa̱ckɛ yɛ bi nɛn ɛ ba yɛ puɔ̱ny ba yɛ moc kɛ tam. Bia te kä hotel wun, hotel ca jek bia te thi̱n. Ni mɔ jɛn ɛ guɛcä kä ɣöö nɛnɛ yɛn nyiti mi go̱o̱r raan ɣöö nɛnɛ lɔcdu kɛn ɛ thuɔ̱k. Bi rɔɔdu go̱o̱r cɔwdu mi tɔt kiɛ ri̱cdu mi te kä Europe gua̱a̱mɛ. Ku ben thi̱n ji̱ di̱t run cieŋ kiɛ tëëk cieŋ wun kä. Bi cu go̱r ɔ bi̱i̱ thi̱n. Ɛnɔnɔ. Cɛ bi la la ta̱a̱ Africa mi ba ilɛ wä kueth ba na lɛ wä ben kudu. Tëëkɛ ciɛ mani wudä kɛ ciɛ mani ciek. Ti diaal tɔni. Ci kɛn wudi bi lɛ wä nyɔk kɛ mi gaw kɛ ji̱. La la guic ni wi̱i̱ kɔn mekdu ta̱a̱ naan tëëkɛ ji̱. Kä la guic ni nhuk dan gua̱a̱ naan bi nhukdu wä jek thi̱n. Ti diaal tɔni kɛ nɔŋ diaal latdä bä lɛ ben kɛ next time. Ala wä message mi wian liɛŋ a jɛ. So ram mi ciɛ nhɔk i̱ yɔ bä ŋä yɔɔdä kä. A kua ji̱n wut kiɛ ji̱n ciek ala bim ŋäcdu biɛ la biɛ gɔ̱r piny guamɔ. Kɔn diaal wä kɔn kɛ wä ala wä nɛnɛ. Mi ci mi gua mi ciɛ nɛn. A gua ni wä bi na diɛ luäk kɔn mɛn go̱r wä bɛ kɔn da luäk. Kä kɔn wuni kɔn rop kɔn a luäk. So yɛn panykun yɛn wuni. Kuäth mi naan la yɛn a kuäth kɛ jɛ. Kua kap cuɔ̱ŋ. Mi ki yɛn i̱ luni ɣöö nɛnɛ bi män ben kä yɛ. Kä buɔ̱m wecdu naan la ɣöö ba yɛ la duɔ̱ɔ̱r ciɛk. Kua kap cuɔ̱ŋ. Kä ta̱a̱ naan bi̱i̱ni kun kɔn la jiäl kɛ pin kɛ thɛrkun. A kä wä nhial. Rath tani kun kɔn la tha̱a̱ŋ kɛn jiäl kɛ pin ŋuɔ̱k kɛ. Duelkun la yɛn jiäl duel kɛ koni kɛ jakɛnikun. Wuɔcɛ kɛ jakɛni kɛ te thok duel. Wa̱a̱ri kɛ te thok duel. Duel mi gɔaa mi cɛ kɛ thiri̱i̱di nɛmɛ. Duel mi gɔaa mi cɛ thiri̱i̱di nɛmɛ ma ta̱a̱ thi̱n ni ca guic thiri̱i̱di di̱i̱dɛ ci jɛn. Ci wut dee bä dhɔl ti ɣöö nɛnɛ thiri̱i̱ nya̱a̱ mɛ yɛ thiri̱i̱ jiɛk thilɛ jɛ. Gɔaa ni ɣöö gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cdu. Ci nɛn ani cia nɛn gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä. Gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cdu mi gɔaa. A gɔaa ji̱n gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cdu. Mäni ɛ wut bɛ yi luɔth. Cɛ rɛ ɣöö yɛn wuni bä gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cdu mi ɛ gua̱a̱th mi tɔ̱ɔ̱c jun gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c mi juɛt juɛt mi dɔ̱ŋ ci jɛn gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c mi dɔ̱ŋ dee ciek ɛ nhɔk. Cɛ ɛ yɛn ɛ cäŋ duɔ̱ɔ̱r thuuri mäni wi̱du. I̱ gɔaa puɔ̱nydu kä thil i̱ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä bi kulɛ ciɛ bar kɛ ɣöö bar mi ci rɛ rɔɔdɛ. La tɔ̱ɔ̱c kɛ bridge i̱ yɛn mi wee wi̱c cath bi ŋa̱n ni dɔ̱ŋ ɛ wut pa̱ny kä yɛ wi̱c yɛn ben yɛ bia ben tɔ̱ɔ̱c kä bridge kɛɛl. Ala ɣöö bɛ ji̱ confuse kɛ lesbian ni. Ci jɛn. Ti diaal tɔ̱ ni go̱r kɔn ɣöö gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c i̱ wutdä thiri̱i̱ dee biɛ kɔn guic ɛ gua̱a̱th ji̱n ciek ci ɛŋɛ wä bia yɔ̱t ikɛ wäär. Gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c i̱ dee biɛ kɔn guic biɛ jiɔ lɛ video. Ɛnɔ bi kɛn nɛ video lɛ biɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c dee gar mɔ cɛ tëëk ɛ diw. Gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c i̱ mi diɔ̱k. So ɛn jɛn duɔɔp dan dee la̱t yɛ wu. Kɔn banɛ wä kä thuɔ̱k, banɛ wä kä ciaŋ. Ɛn ni jɛn a ciɛ mari. Ban tiɛ mal bä lɛ luny jɔk ni mat ni Sara. Bi kuoth kɛ.